Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Bula. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni rogoca na kaci malumalumu mo ni sema mai ena yakavi vinaka ni siga nikua, Siga Tabu tiko mai Viti, oti qo na 5:22 na miniti, e. Vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu ena nomuni sema tiko mai ena vuku ni veitalanoa ena yakavi nikua, me sa na mai vakacavari tiko kina na veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Kadavu ena vula oqo, na vula i Senidrala se na vula i Kawakawa, e. Da marautaka sara vakalevu ni da mai veitalanoa tiko kei ira na noda vulagi era sureti mai na noda ivatavata oqo. Vaka tale ga kina na kena mai vakayacori na bogi ki Kadavu ena siga vinaka ena noa. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na turaga o Manasa Tuicakau, Isimasi Manomasi, Rovate Drose kei Moape Cawanibuka. Vakabula sara tiko vei iratou na turaga kea na nodratou solia tu na nodratou gauna me dratou mai veivakamarautaki tiko ena siga ni yakavi. Au via taura na gauna kea meu vakabula sara tiko vei kemuni taucoko na lewe i Kadavu mo vakarorogo tiko mai na bogi vinaka ni levu, tena matayavi ni levu, na vanua yava ga mo sema tiko mai ke, vakabula tale tiko ga ena ivanua, ena ciwa na tikina, na veidela ni yavu tabu au cavu baleta tiko na matayavi kea, au vakabula sara tiko tu vakalevu vei kemuni taucoko na sema tiko mai ena siga vinaka ni levu, e. Au kila tale tiko ga ni gauna kea da sotava tiko na dredre ena vuku ni baca na COVID-19. Au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai na matayavi ni levu, mo sema sara tiko ga mai na nomu itikotiko ena nomu veikorokoro mai vanua. Au nuitaka kina ni mo na marautaka kina na itakitaki sa vakarautaki tu, me da na mai veitalanoa ke ena matayavi vinaka ni levu. Au via taura ga na gauna ke meu vakabula vei drau na marama drau sa vakarau tiko ke me tu mai veitalanoa, marautaka kina ni drau ciqoma na veisureti e gole yatu, ma drau sa mai vulagi kora ena ivatavata kea. Au nanuma tale me keitou veisureti tale me mai vakacavari ga na veitalanoa me sa tekivu mai, me mai veitalanoataki umauma so na veiulutaga bibi keitou ma sa veitalanoa ke. Ia, e tiko tale ga e so na itukutuku bibi drau via wasea vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na matayavi ni levu ena vuku ni tuvaki dredre eda sotava tiko mai Viti kei na veiyasai vuravura, vakabibi sara ga vei keda na sema tiko mai vanua, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na Matavi ni Levu. Noqu ila ga o Tarisi Sorovi Vunidilo, au marama ni Natokalau, ia na tikina vakaturaga o Yawe, au marautaka kina ni mu sema tiko mai na veiwekani ena siga vinaka ni levu, vasu ga i Nukunuku ena tikina o Tavuki. Ena gauna ka au sa na vakabula sara vei kedrau na marama, drau sa tiko na noda ivotavota kea, sa na vakabula sara vei na marama qasenivuli vakacegu, o Bulou Salote Nawalowalo, vata kei na noqu marama dauniveiqaravi ena koro o Natumua ena tikina o Tavuki, mai Kadavu, Alisi Daurewa. Muru bula vinaka na marama. Sa bula vinaka, bula vinaka Tarisi. Vakavinavinaka tiko vakalevu ni lako tale tiko mai na veisureti. Meu bau mai wasea tale e vica na ere. Me rawa ni toma tiko ga ni tukutuku kau ma sa solia kora ena gauna ka daru ma veitalanoa ke. Au vakavinavinakataka na tiko, ka tou vakabauta ni gauna vinaka ni kena tukuni e so tale na ere ka yaga me vakaraitaki me rawa ni ra vukei kina na noda weka, vakauasivi ena vuku ni tabana ni vuli, kei na veiere eso era ni vakaitavi kina na marama ena vuku ni nodra tuberi na gone ena gauna dredre eda lako curuma tiko. Sa veivakabula tale tiko ga vei ira na vakarorogo tiko mai, na sema tiko mai, vei kemu na vakai kemi mai na veiyasai vuravura mu sema tiko mai, ka mu taleitaka tiko na porokaramu nei Doctor T, ka da sa mai sema vata tiko ke, vinaka vakalevu, vakabula tiko vei kemu, vakabula tale tiko ga vei kemu na noda weka i Viti, vakauasivi vei kemu na turaga na marama mai vanua, mai Kadavu, kila e dua na gauna dredre vei Kadavu, da lako curuma tiko, ia, mo vaqaqa. Da vakavinavinaka tiko e dau vakatara na Kalou so na draki da lako curuma me da dau veivakadeitaki tale ena noda bula kei na noda ilakolako. Vinaka vakalevu na mu sema tiko mai, sa da nuitaka kina vata tiko ni da na marautaka kina vata na porokaramu ni veivakararamataki ena mataka vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Bulou Salote. Ka dou sa na vakabula tale atu vei Alisi Daurewa, bula vinaka noqu marama, rawa ni dua mada nomu vakabula vei kedra na vakarorogo tiko mai. Vakalevu, o yau beka. Au vakatulou tiko atu ina vanua, ina veidela ni yavu tabu, au mai cau baleta tiko. Ki vei na ciwa na tikina mai nodatou vanua vakaturaga. Au vakabula tale tiko ga ena vei, o kemu kece na sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai, mai na veivanua ni tiko mai ke, i Viti vata kei valagi. Vinaka vakalevu na nomuru kauwai tiko mai ena mai rogoca eso na itukutuku baleta nodatou vanua, se baleta na yasana o Kadavu. Na noqu vosa ena baleta tiko ga, au na semata tiko ga mai na era au sa mai tukuna taumada i mada na nodatou veitalanoa, ia au na vinakata meu taura dua na gauna oqo, Tarisi, noqu vakavinavinakataki kemu na veisureti, o kemuru na veiwatini, kei noqu weka. Na veiqaravi cecere drau kila tiko mo drau semata tiko na ere baleta na veivakatorocaketaki kei na veiere tale baleta na veiyasai miniti o Kadavu ga. Na veiyasana kece tale nodatou vanua, me na veisemati tiko ni na itukutuku, kei na veisemati vakaveiwekani. Vinaka vakalevu sara na ere drau kila tiko, sa vakavinaka ke vakavinaka. Meu kuria tiko beka ga na ere ga ma sa vakaraitaka kina tiko ga o Bulou Salote. Ka na gone bole, gone ni bolebole vei kedatou mai na nodatou yasana. Ia kedatou me vaka ga au dau mini ni na guilecava rawa dua na nodra vosa na gauna cei na yabaki, na gauna ga sa qai na kora ke na ku ni 2006. Qai vosa mai vei kemi na bose ni yasana mai na koro vakaturaga mai Tavuki, me vaqaqati kemi kei na turaga na tina ceva na gone cei. O Kadavu kedatou sa levu na ere dredre dau sotavi kedatou, sa matau tu vei kedatou. Na ere lako mai eda dau rawata tu ga. Au kerea ga na yalo bolebole ga e cei ma lei keimami kei na turaga na ceva, na tina ceva na gone cei sa vakacegu. Yalo tale ga mai kedatou na ere lako mai Sa da tu vakarau tu me da lakova, ia baleta ni da tiko vata, da vakabauta tiko e dua na Kalou e cecere sara, e qarauni keda tiko. Vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Alisi, vinaka vakalevu vei kemuru ruarua na marama. Na muru gole mai ni levu, ni muru vakaitavi tiko ni kemuru tale tiko ga ena levu sara na itavi, e lelevu ena vuku ni nomuru dui koro, mina wale ga nomuru dui koro, muru yaga sara tiko ga na tikina kei na yasana. Au kila na gusu i kemi taucoko tiko na veiwekani kemi vakarorogo tiko tu na mataka levu, me kemi vakavinavinaka vei kemuru ka na marama, na muru solia tu na muru gauna, na muru iyau, na muru kila ka, ena muru lomasoli me muru veivuke ena itavi lelevu lalai muru vakaitavi tiko kina kemuru ke. Marautaki kina tiko na ivatavata kea, me da mai sota vata, da mai veiwasei, me da mai veivakayaloqaqataki tiko na gauna dredre ka. Ia me sa tekivu sara na dau veitalanoa, au na qai kerei na marama qasenivuli vakacegu, kerea ga ni o tekivuna ga mai na nomu ivakamacala ena vuku ga ni ulutaga ni vuli, ma o sa tekivuna mai, vata kei na nomu vosa tale ga ni vadre me baleta na COVID-19, ena bula dredre da sotava tiko kea, au kila ni tiko so na ulutaga o na via wasea. Ko ya dou sa qai dewa vei Alisi Daurewa me na qai vakamacala tale ga mai kea ena so na ivakasala, ena yaga sara ga vei kedra na vuvale era vakarorogo tiko mai na mataka levu, na ulutaga ni veivakatorocaketaki, vata tale ga kei na kena vakayagataki na qele. Vinaka vakalevu, tekivuna ga mai, marama qasenivuli vakacegu, qai tou qai gole vei Alisi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tarisi. Au nanuma meu, o yau sa na vakatabakidua toka mada ga ena vuli. Vakauasivi na gauna dredre sa da tiko ke ka ena vuku ni COVID-19 kei na kena revurevu ena nodra vuli na luveda. Kau nanuma meu na vosa toka ke, kau na tara toka ni ke vakalailai na nona itavi ni tubutubu, vakauasivi na marama tina. Meu nanuma na tara na era baleta na project ni marama, au vinakata meu dana na itavi ni marama ena vuku ni nodra tokoni na luveda ena gauna dredre e lako curumi. Au nanuma meu tekivu mada ga e dua na tiki ni Vola Tabu, kau nanuma ni yaga me da vakadeitaki tiko ke, vakauasivi na itubutubu, me rawa ke ni taucoko na noda qarava na era baleta na nodra vuli na luveda. Ena Same 127 na tikina e 1. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawana na koro ko Jiova, sa yadra wale na kena ivakatawa. E cavuti sara toka ga na vuvale ka bibi me uto tiko ni tuvatuva ka, ka uto tiko ni cakacaka ni veiqaravi, na nona vakamadaki tiko na Kalou matata na nodra cakacaka na itubutubu kei na nodra qaravi na gonevuli kei ira na luveda ena loma ni vuvale. Au vinakata tale ga meu tekivu e dua na vosa, dua na vosa cavuta o Nelson Mandela, na nona dua na vosa cavuta kia, qai vaka kina na vosa e tukuna, "Education is the most powerful weapon you can use to change the world." Na bibi ni vuli, baleta na vuli e dua na iyaragi vinaka, na iyaragi kaukauwa, na iyaragi yaga duadua ka rawa ni veisautaki kina na bula, veisautaki kina na vuravura, veisautaki kina na bula mai na tutu e ra ki na vinaka, me vakatorocaketaki. Ka sa yaga me qarauni, me vakabibitaki na vuli. Au vinakata meu tekivu tale ga ena dua na noqu kauti keda ki na draki eda sa lako curuma. Ma sa tiko rawa mai na dredre, na bolebole eso au ma cavuta tiko e mada, ena kena vakadredretaki na tiko na noda rawata vakavinaka, na nodra rawata na gone na ivakatagedegede ni vuli e vinaka. Me rawa ke ni ra rawata yani na maka, me ra rawata na sikolasivi, me rawa tale ga ke ni toso sara na yara ni vuli. Ni mino ni cabeti ka mino ni rawati tiko na ivakatagedegede ni vuli e vinaka, na leqa lelevu ka sa vakila tiko o Kadavu. Mini tiko o Kadavu wale ga, na veiyasana tale eso, na biu vuli dole, na leqa ni nodra itovo na luveda, kei na via eso sa mai tara na nodra bula na luveda, sa mai vakadredretaki kina na nodra toso na gone na gauna ni davo. Ia au vinakata meu vakaraitaki na tale mai na gauna tevuke na COVID-19, mai na vula o Epereli me yacova tiko mai ka. Au rogoca tiko na itukutuku, lako tiko na itukutuku na walesi ena vuku ni vuli ena sigalevu, na sigalevu sara ga ka se tukuni toka ga ke, se mino ni macala na gauna yava ena qai tekivu kena vuli. Kemuna turaga na marama, sa voleka ni mai cava na vula o Okosita. Sa da na tekivu tale na vula o September, sa dau se vula tiko ni term tolu, ni katolu ni term na nodra vuli na luveda. Ka ra dau vakavakarautaki ga wale ga ena loma ni vica na macawa, sa lako mai na veitarogi lelevu. Ia eda qai vakasamataka kina na loma ni va na vula, sa vakarau e cabeti tale e dua na vula vou, era mino tu ni vuli na gone, na yava ina yaco. Au kila ni levu na itubutubu era sa na lomatarotaro tu, vakauasivi ke ra tiko na luvedra na kalasi na fomu 6 kei na fomu 7 me ra veitarogi. Sa na tu na dredre, sa na tu tale ga na nodra lomatarotaro kei na nodra lomaleqa se yava era na rawa ni vakayacora. Au kila dua na itukutuku au via vakadeitaki ni keda kei na itubutubu, vei keda na itubutubu ena gauna ni davu, me mu kila ni mino ni jei kemu duadua ga, i mu sotava tiko na leqa ka. Na veivuvale e Viti e vakila tiko na leqa sa mai tarai ira na gone ena vuku ni vuli. Ka mino ni jei ko Viti wale ga, i vuravura taucoko. You are not the only one. Levu na gauna da dani keda, da sa leqataki kina baleta ni sa yaco mai so na dredre, sa vaka ke dei nanuma tiko ni jei keda ga. I mino ni jei kemu wale ga. E kila na matanitu ka kila ko vuravura na leqa sa tarai keda mai ena vuku ni vuli. Me rawa wale ga e bibi me da yalodei, da nuidei tiko na itubutubu, da tovolea me da vakadavora tale vakavinaka na ituvatuva ni noda veiqaravi, me rawa ni matata noda ituvatuva, me da kila na ere me da vakayacora ena gauna dredre, na gauna ni bolebole COVID-19 eda sa lako curuma tiko ena gauna ka. Au via vakadeitaki ni keda tale ga na itubutubu me da na kila tiko ni na yaga ni vuli, ni laveti ira na luveda, ni da sa tokona vakavinaka na nodra vuli na luveda, ena laveti ira mai. Ke mani vakayava na dravudravua ni bula, ke mani vakayava na dredre e lako curumi, sa vakajinajinataki na nodra bula e levu, e vuravura, i Viti, vakajinajinataki vei ira era peresitedi, o ira prime minister, era yacova na itutu lelevu, era ma lakova tale ga mai so na bula dredre ni bolebole. Au via vakadeitaki na vei keda me kua ni dadana tiko na dredre, me da tovolea me da kila tiko na gauna vinaka e tu mai mada. Ia, me da tovolea ga me da veisautaki kina na ivakarau ni noda vakasama, vakarau ni noda cakacaka, vakarau ni noda tuvatuva ka, da dani keda, da vakasamataki kina na yava eda rawa ni vakayacora me laveti cake na nodra bula na luveda. Au sa via vosa tiko vei kemuni na noda itubutubu mai vanua, mai Kadavu. Au sa kila ni sa tara tiko vakalevu na vanua o Kadavu na noda leqataki kina tiko na kena sa tatara yani na mate na COVID-19, ka ra sa lako yani na timi Suva me ra sa laki veiqaravi vanua. Sa tubu, sa da rogoca ni sa tubu na iwiliwili mai na veikorokoro eso. Au vinakata meu veivakadeitaki tiko vei kemu ena vuku ni vuli, na nodra vuli na luveda. Kau vakavinavinaka tiko vakalevu ni na gauna ka ni soli tiko na gauna me rawa ni da veivakadeitaki tiko. Na imatai, au kila me vaka kena era vakaraitaki kina tiko mai vei au na turaga Roko ena vica na macawa sa kora, ni vakaraitaki kina tiko mai e levu na vanua e mini yaco tiko ni kena worksheets. Au via vakadeitaki ni kemu tiko na itubutubu, ke mino ni yaco yani na worksheets, mo kua ni yalolailai. Baleta au vakabauta ni rawa ni tu eso na ere e rawa ni mo vakayacora. Kau vinakata meu na veivakararamataki vei kemu ena mataka vinaka. Kua ni mo leqa kevaka e se mini dua na worksheets e lako tiko yani. Kua ni mo yalolailai me mo nanuma ni ra sa na leqa vakalevu na luvemu. Vica na ere au nanuma meu na vakaraitaki kina, meu wasea vei kemu na yava e rawa ni mo tila tiko, me mo na waca kina tiko ena gauna ina yaco yani kena worksheets. Au na qai tovolea meu tara e bera na ere keitou sa na tovolea me keitou na vakayacora na komiti ni vuli ni yasana, me keitou na sema yani ke ki vanua kei na valenivolavola ni yasana vei kemu tale ga, ena vei kemu ka leqa tiko vei kemu na worksheets ena gauna ka. Vica na ere au via vakadreta vei kemu na itubutubu. Dua, mo lesuva lesu tale mada na ivola, au kila ni tu na nodra ivola ni vuli, na ivola ka ra ma vakayagataki kina tiko na vuli, na imatai ni wasewase ni vuli, ka tu tale ga na ivola era vakayagataki kina tiko mai na yabaki sa kora, kau vakabauta ni se tiko. Au kerea me mo lesuva, vakarautaki ena dua na gauna me mo lesuva lesu. E mino ni dua na leqa, me kua ni mo nanuma tiko, mino, keimami vinakata na irevou vakavulici. Ni se mino ka cei da lesuva lesu, baleta me cakacaka tiko na vakasama ni gone, me vakalesui tiko mai na nona vakasama na vei ira vakavuli, me vakayavalati tiko na nona vakasama na gone ena kena tovolei me veidani tale tiko na vei ira ni vuli sa lesu vakora. Kila e dau bibi ni mi dau veivakatavulici na qasenivuli, keimami dau vinakata me mi kila na previous knowledge, na era sa tiko rawa mai, na era mara sa vulica kora. Baleta ni sa tiko na era ma sa vulica kora, ka sa dei tiko cei, ni qai lako yani na era vou, ka lako yani na era vou, e veisemati vakavinaka, vakarawarawa, kei na kila sa tiko rawa mai. Kece au via vakauqeti keda tiko na itubutubu me lesuvi tale na ivola, na vei era sa lakova mai. Mo yalovinaka, mo dana e dua na gauna, 1 na aua se 2 na aua ena bogibogi, me gauna ni nodra vakalesuvi lesu tale na gone, me vakabulabulataki tale mai na era eso era sa vulica kora. Na ikarua, karua ni era au nanuma, e rawa ni mo vakayagataki kina na itubutubu, kemuni na tiko na worksheets, da vakayagataki kina na gauna ni COVID-19, kei na kena veitalanoataki na yava na ibalebale ni COVID, na yava na COVID-19. Na yava na lawa me da vakamuria, me rawa ke ni maroroi, me rawa ke ni kua ni dewa na COVID-19. Na yava na yaga ni kena vakamuri. Na yava ena kauta mai kevaka eda voroka na lawa. Au vakabauta kemuni na itubutubu, ni da engage taki ira na gone, me da veitalanoataki kina na era vake, ena vukei ira me ra kila. E levu ira na gone era rogoca wale tu ga na COVID-19, ra kila tu ga ni dua na baca, ra mino tu ni kila na yava na kena ibalebale. E yaga me da na vakavure veitalanoa vei ira. Baleta na gauna eda sa vakavure veitalanoa kei vei ira na gone, ena vukea na nodra thinking, na nodra reasoning. Ka e rua na skills ka bibi vei ira na luveda. Na nodra vakasamataki kina na era yaco tiko, na yava ivakavuna, na yava e rawa ni yaco mai muri, ni da semasemata vata, ena vukea na nona thinking, na nona reasoning e dua na gone. Ke ka au kaya tiko ke me kua ni da leqataki kina na mino na worksheets, ka e dua na era e rawa ni tiko vakavure veitalanoa. E dua tale ga na era e rawa ni lativa mai na nodra vulica na gone na bibi ni talairawarawa. Talairawarawa e dua na era eda vakamareqeta. E dua na itovo eda vakamareqeta. Na value, e? Era tu na values eda vakamareqeta. Baleta ni vukea na noda bula vakaveiwekani, tara cake tale ga na noda bula ni veiwekani, bula vakaitikotiko. Na talairawarawa, na vakarokoroko, na bula ni vakarorogo. E rawa ni kauta mai na itubutubu me mai sema tiko ena gauna ni veitalanoa, me tukuna tiko vei ira na gone, keda mini vakarorogo, na yava ena yaco. Keda mini ni talairawarawa, na yava ena yaco. Ka rawa sara ga ni vakayagataki na era sa yaco tiko mai Kadavu ena gauna ka, me ra dana ke, na era ena yaco, ni na voroki eso na era vake. Katolu ni era e rawa ni da vakayagataki kina na itubutubu. E rawa ni, ke mino na worksheets, solia na gauna ni wili vola. Au kila niu ma cavuta tiko ena noqu ma, na veitalanoa i mada, na leqa levu sa dana tiko na tabana ni vuli, ka dana na qasenivuli, na leqa ni wili vola, wili vola. Sa tiko na primary, yacova na kalasi walu, lako na secondary. E? Sa bau lai yaco tale ga na tertiary. Kau kila na noqu ma tiko ena tertiary, au dana na leqa ka sa lako cake. Ia, sa mini rawa ni da na vakararavi tiko ga na itubutubu vei ira na qasenivuli. Sa tu na itavi eda qarava. Sa rawa ni da na qarauna, solia e dua na gauna, 1 na aua, gauna ni wili vola. Ke sa mino na ivola vavalagi tu, tekivu mada ga na era vakaviti, na iVola Tabu, dua na ivola vinaka duadua, me da vakavulici ira tiko na gone, me taladrodro na nodra wili vola. Dau tukuni tu vake, ni ra sa, e rawa ni lai vinaka cake na nodra tobotobo kei na nodra kila vakavinaka na gonevuli na nodra second language, ni sa matata vakavinaka na nodra first language. Na imatai ni nodra vosa. Me ra wilika vakavinaka, me ra kila vakavinaka. Kece au via kaya tiko vei kemuni itubutubu, mo kua ni kauwaitaki kina kevaka mo mino ni veitalanoa vakavalagi, veitalanoa sara ga vakaviti, kei na nodra wili vola na gone, me soli tiko na gauna, me gauna ni wili vola. Ke ra tu na newspaper, da rawa ni da dana eso na newspaper e tu, Musuka, tikica mai dua na era ni siveva au kila ni na veiraurau vata kei na nomu gone. Me wilika, au kila ni levu na itubutubu, era sa levu na itubutubu eda vuli, eda sa kila na wili vola. Dabe toka mada ga me da rogoca na nodra wili vola. Au vinakata meu cavuta e dua na italanoa baleti Doctor Ben Carson, e dua na vuniwai loloa ni Amerika, ka tukuni dua na vuniwai ka ma successful na nona seleta, e dua na drua ka ruvi kabiti tu mai na nodru ulu, ka qai tukuni dua na veisele dredre qai vakayacora rawa na turaga ka, e. Ia na turaga ka, kevaka e kena na gauna ni vuli, ke dau tukuni tu the dumbest kid in the class. Mi no ni kila na wili vola, na era taucoko i caka i tei murimuri, mi no tu ni kila na vika, na era taucoko cei mi ni kila, wili vola sa qai yawa sara. Ia na tinana, e dua na marama, na tinana, mi no ni wili vola, mi no ni volavola. Sa qai dua na ere, bita, sa qai dua na ere, tukuna na tinana vua na luvena. Mo wilika tiko ya rua na ivola, dua na macawa, rua na ivola, dua na macawa. Sa na qai vola tiko ko kia, Ben Carson, e dua na report ena vuku ni vola e wilika. O tinana sa qai dau lai taura na ivola, tukuna o Ben Carson, ni sa taura na ivola, sa dana na maka damudamu, highlight taki tu na via eso. A qai tukuna o Ben Carson, e cakava wale sara tu ga o tinana, me rawa ni kila ga o luvena ni ko tinana e tiko vata kei kia, e interested, was interested in what he was doing. But o tinana e mi no ni volavola, mi ni wili vola rawa. Qai tukuna toka o Ben Carson, I owe my success to my mother. Ni sa ra mi no ni vakabauti au, na noqu qasenivuli kei na noqu lewe ni kalasi, there was only one person who believed in me, and that was my mother. Kia qai biligi au tiko me yacova sara ga ni lai yacova na itutu cecere. Kau via kaya tiko vei keda na itubutubu, na era bibi taudua me dabe tiko gone, dana ni ko dabe tiko. Solia vua me wilika. Solia vua, tiko vata kei kia ena gauna ni veitalanoa. Na kena ikava ni era rawa ni da cakava, kemuni na tiko na worksheets. Ra vakadaberi na luveda, qai tuvai na nodra program. Rawa ni tukuna vei gone ni ko yadra bogibogi mai na 6 ki na 7, gauna ni nomu tomitomi, gauna ni nomu cakava na era ka. Ka na gauna na datu katalau. Ka sa qai gauna nomu wili vola. Solia dua na gauna me qito ke. Solia na gauna nomu veitalanoa. Me tiko na ituvatuva, me vakamuria tiko gone. Baleta kevaka kei mino, vakalailai ga, sa mino, sa lako i tuba, sa na segata me laki qito vata ira na nona vinavinaka, ni sa gauna ka sa tu na vakatatabu mai na koro, sa na dredre na nodra veilakoyaki. E? I mada, dau mino tu, da qai iga sara mino na gone. Ke ka sa na vakarawarawataki na sara. Ia, me tuvai dua na ituvatuva, me kila tiko gone, na time ka, ka na era donu mo cakava. Time ka, ka na era mo cakava. Lako vata kei na nona vulica na gone na time management. Na nona vakayagataki gauna. Kei na bibi ni tuvatuva ka. Kena ikorokoro ga, korokoro ga ni era tukuna, dua tale na era vakayacora na itubutubu, ni mino tiko na worksheets. Me sasaga sara na itubutubu, ke sa mino ni veitaratara rawa vata kei ira na nona qasenivuli. Tovolea mada ga me ra veisemati kei ira ga na sa tiko ena koro. Me ra veivuke, me ra soleva kina. E? Na nodra solesolevaki. Ra veiwasei na veva sa tiko rawa. Ra veiwasei na vakasama. Ka na era au vakayacora tiko vua na luvequ. Au via wasea ga yani vei iko. Laki vakayacora. E? Me ra veiwasei. E? Ra tiko ira na itubutubu. Ra kalasi walu vata tiko na luvedra. Kalasi va vata tiko na luvedra. Na loma ga ni koro. Kevaka au kila ni sa tiko na vakatatabu. Au kila ni sa tiko vei ira na talevoni. Rawa ni ra vakayagataki na talevoni mai na dua na vale ki na dua na vale, me ra taroga na yavo cakava, me ra veisoli vakasama, me ra veiwasei ni se bera tiko yani na worksheets, ni se mino tiko na worksheets. Ka na sa levu e rawa ni ra vakayacora me rawa ni laveti cake ke na ere e baleta na vuli. Kena ikorokoro ni ere au via vakaraitaka kina vei kemuni na noda, au kila niu ma sa vakaraitaka kina tiko ni keitou na komiti ni vuli, keitou lewe vica na tiko i Suva, keitou sema tiko yani kei na komiti e tiko mai Kadavu. Au sa via vakaraitaka kina tiko yani ni keitou sa na tovolea vei kemuni na itubutubu ina veikorokoro ka dredre tiko na nomu, kena yaco yani vei kemuni na worksheets, mo yalovinaka mo qiri mai vei au. Au sa na solia tiko na noqu naba ni talevoni, 9445491. 9445491. Au kerea me mu veitaratara mai vei au me rawa ni mu tukuna mai na, ke rawa ni dua mada ga, ke rawa ni turaga ni koro mai na dua na koro, me rawa ni veitaratara mai, tukuna mai na worksheet sa veivinakati, e vica na iwiliwili ni gone e tiko, era kalasi vica, me biu mada ga mai, keitou na tovolea, keitou na veitaratara vata iratou na valenivolavola ni yasana, me keitou na tovolea na era keitou rawa ni vakayacora, me na vakasokomuni na worksheet, vakauasivi vei kemu na veikorokoro era tu vakayawa tu nomu qasenivuli, ka dredre tiko na nomu tara na worksheet. Me keitou sa na tovolea me keitou cakacaka na loma ni macawa sa tu kaya e noqu mata, kei na macawa tarava, me keitou sa na veitaratara, me keitou na tovolea me keitou sa na, me na segati na kena vakau yani na worksheet. Me mu vata veitaratara mai vei au ena naba ni talevoni na 9445491. Au se cava toka mada ga, Tarisi, dua na ere tale via. Totoka sara ga, Min. Au marautaka kina sara ga na nomu sa solia rawa mai na naba ni talevoni cei, na 9445491. Au kila ni levu sara na itubutubu ra vakarorogo tiko mai kea, ni levu tiko na vakatataro ena vuku ni worksheets vei keda na gone. Sa tu veivuke tu edratou na lewe ni komiti ni vuli e Suva, drau tu sema tale tiko ga ena komiti ni vuli mai vanua, e. Io, totoka sara ga, Meri. Au marautaka kina sara ga ni o vosa sara ga vakabibi vei dra na itubutubu. Levu sara tiko ga na itubutubu ra sema tiko mai kea. Vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli Vacegu, na nomu soli vakasala e sa bau yaga dina, e lau vinaka sara ga, na vakavinavinaka sa lako tu mai kea, sa dua na ere na nodra marautaka kina ni lako donu sara ga na ulutaga ni vuli. Uasivi ni levu vei kedra sa mini yaco ya tu vani ra sa na via vila cake toka vakalailai. Io. Dua na lilo marautaka kina na rau wasea me baleta na kena solevaki na loma ni koro, e. Dua dina na lilo vinaka, Meri, e. Vei kedra mada ga na tiko loma ni koro, me dra veisoli tukutuku, na veva, na worksheets ke sa tiko rawa. Dua dina na lilo vinaka, cei. Io. Au baleta au kila, Tarisi, ni levu na itubutubu era leqatakina sara tiko ga vakalevu. Leqatakina tiko vakalevu na ere baleta na vuli. Ka da via veivakadeitaki tiko ga me kua so ni ra leqa vakalevu baleta ena qai mina ni matata ke na ere ra dra vakayacora. Baleta ni mini jeki ira ga. E koravi Viti, e roboti Viti, e tarai vuravura na leqa. Me ra vakacegu tiko, e tiko na sa levu. Ia da vakavinavinaka na vatavata ka sa mai vukea na kena, na veivakararamataki, kena tukuni na itukutuku, me rawa ke ni da na veivuketakina tiko na vuli. Au via kerekere tiko ga vei ira na itubutubu me ra vosota ni bera na kena mai tukuni tiko yani na itukutuku ka, kei na kena tovolei, me keitou cakacakatakina na worksheets, me tovolei me vakau yani i vanua. Baleta tale ga na levu ni sogosogo ma tu mai. Ia, ni sa mai matadola e dua na sa levu ni veitaratara, me vaka kena vatavata ni veitalanoa ka, e sa mai dolava tale ga ke levu na ere veivinaka rawa ni da wasea, me rawa ni da veivuketakina vata, e. Ia, na solesolevaki na ere bibi. At least, e rawa ni ra mada ga ni ra vakayacora na ere sa tiko rawa vei ira. What they have available now. Ni se bera tiko yani na worksheets. Me ra dana na ere rawa ni ra vakayacora. Kena vica na ere au sa tukuna tiko ni cei, ka cei na ere rawa ni ra vakayacora tiko ni ra waca kina tiko na worksheets me lako yani. Sa dina sara ga. Au mada ga au marautaka kina na program tale ga o vakatututaka kina mai, me tiko dua na roster, e. Vei kedra na gone na loma ni dua na siga, e, na yadra mai bogibogi lailai, na yava me dra tila me tekivu mai. Dua na marama ni Bua tiko sara mai Labasa. Au kila ni na vakarorogo tiko mai ka o Tiupili. Sa cakacaka tiko na university. Na era dau tila tale ga o kea, dua na era Meri, ma tukuna tiko dua na gauna Meri. Yadra mai na bogibogi, sa dana tiko vei dratou na luvena, ni dratou vaivukivuki tiko, ni sa ra tiko voli ga i vale. Sa qai tukuna ke dua na siga, sa qai tila kea, me dratou sa dara sara ga nodratou uniform. Dratou tiko voli ga i vale, qai tukuna ke me dratou va uniform. Au kila qai dana na marama ke, ni gauna dratou dara ke nodratou uniform, e vani veisau na nodratou imoimoi na gone. Ia. Au taleitaka kina Meri ni so na itubutubu ra wasea mai so na era vani Meri. Rawa ni ra vuli tale ga kena itubutubu ra vakarorogo tiko, e. Vakasama vinaka, vakasama vinaka sara ga Kari, me rawa ni veisautaki kina na vakasama ni gone, e. Ni sa dara mai kina na uniform sa kila. Ka na era e vinakati mo vakayacora na gauna ka, e? Totoka, totoka. Io. Sa vinaka. Marautaki tale ga nomu tukuna mai ni na dredre sotavi tiko ka, mina wale ga ni o Kadavu ga, e? Te mina wale ga ni o Viti na veivuravura taucoko, ia meda vuli ga mai na era vinaka yaco tiko na veiyasai vuravura, meda qai veivuke ena vanua sa levu yava ga da rawa ni tila, e? Ni sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulou, au kila ni na so tale na nomu vakasala o na qai wasea mai bera. Daru na dewa sara mada ka vei na daru marama ni Natumua, mai na siti levu Natumua, sa wawa tiko mai na marama levu ke. Vinaka vakalevu Alisi. Au kila ni ulutaga sa tukuna mai o marama qasenivuli vakacegu, e umana tiko na ulutaga ni tubutubu, e. Na itavi me ra qarava na itubutubu ena loma ni dua na vuvale. Ia au kila tale ga, Alisi, na nomu cakacaka ena vuku ni veivakatorocaketaki mai Kadavu, e umani tale tiko ga na ulutaga tale ga, e, vei kedra na itubutubu ena kena vakayagataki na qele, na vakayagataki ni gauna, vei kedra na marama, vei kedra na turaga, na cauravou, na goneyalewa. Sa dola tu ga na gauna mo vakamacala sara ke na nomu tabana ni nomu cakacaka, nomu vakadidike, o sa tila tu ena loma ni dua na gauna balavu sara, Alisi, kei na nomu dau veiqaravi vakalevu mai Kadavu. Sa soli ka na kena gauna mo vakamacala. Vinaka. Vinaka vakalevu kemudou na marama, vinaka vakalevu Tarisi. Au na lesu tale beka ga na nodatou veitalanoa sa kora, au a vakamacala tiko kina baleta na veivakatorocaketaki makatili mai nodatou yasana, na ituvatuva, e, na ituvatuva ni veivakatorocaketaki. Au lesu tale i vei baleta au via vakamacala tiko kina na yava qai tili mai ke. A vitu na kauwai, na vitu na kauwai cei i kau mai vei kedra na 71, na turaga ni koro, ira na mata ni veitikotiko, ra vakaitavi ena kena vuli, ena vata kei na kena sokomunitaki na itukutuku ni voleka tiko ni vica dua na macawa. Kena cakacakataki tiko, e, kena tili tiko. A tili mai na nodatou koro vakaturaga mai Tavuki. Ia, au via wilika ga na ivitu na kauwai ena gauna e cei. E cei na rauta tiko beka na 2004. Na kena imatai, na vaqaqacotaki na veiliutaki vinaka vakavanua. Na kena ikarua, na vakalailaitaki na leqa ni veitosoyaki ena noda cakacaka vata kei na matanitu kei ira na veitabana kauwai ena kena ta na veigaunisala, tara na veiwavu kei na kena ta na rara ni waqavuka. Baleta na veitosoyaki. Na kena ikatolu, na valuti na kena tubu cake tiko na veimate ka vu mai na veisau ni noda ivakarau ni bula. Na lifestyle disease. Na kena ikava, na vaqaqacotaki na qaravi ni vuli kei na veitokoni ni lewe ni vanua. Na kena ikalima, na vakavinakataki, na kena vakavinakataki na vakadrodroi ni wai ena veitokoni ni matanitu. Na ikaono, na vakalailaitaki na leqa ni veivakavaletaki. Na kena ikavitu, na vaqaqacotaki ka taqomaki na veivurevure ni yaubula saravanua, na ecotourism, kei na tatarovi ni veileqa tubukoso eso. Cei na vitu na kauwai, e? Ia, na era sa qai tili, sa qai yadravi tiko na ituvatuva ka. Sa qai keirau dau veitomani tiko o yau vata kei Tevita Robana Kadavu. Kei na gauna cei, se a qasenivuli tiko na Fiji National University, na gauna ka sa. Ia. Ni rau itavi na gauna cei na bose ni yasana e dau vakarua, dau tili tiko vakarua dua na yabaki. Dau vakarua tiko na neirau tu cake tiko na veibose kece me keirau vakaraitaki kina tiko sa yaco tiko i vei na ituvatuva ka. Sa yaco tiko i vei na veivosakitaki ni na wai na era kora baleta na kena, na kauwai baleta na kena semati na veivosaki na veigaunisala se na baleta na wai. E vakau sara ga mai vei ira ga na veikoro. Ira ga ra na biuta mai na vanua ra kau mai ke. I via yabaki lima na neirau tila tiko i cei me yaco na 2012, but sa qai lai oti kora kea na ituvatuva i cei, e? Ia. Ia, a vakarawarawataki tale tale ga baleta na me vaka ga au sa vakamacalataka na nodatou veitalanoa sa kora. Baleta ni a ka se lai, na yasana datou a sa lai sema rawa na Ministry ni National Planning na gauna i cei, ke sa Ministry tiko ni Economy na gauna ka, e, ia. Me vakarawarawataki na isema ka. Ke beka ga cei na era ma tili ena gauna i cei, ia. Na kauwai baleta na veiliutaki, qai tili tiko na kena vuli, eratou dau vakarautaka tiko mai na tabacakacaka ni iTaukei, baleta na veiliutaki vakavuqa. Levu sara na era vinaka mai Vui vakavurea na veitalanoa i cei. Ratou ma soli, loma soli kea na turaga, e. Ke cei au via, ni bera niu toso ena noqu vakamacala, au via taura ga dua na gauna meu vakaraitaka na noqu rokova na nodra mawe ni liga era biuta tu mai na noda turaga bale, marama bale e nodatou yasana. O ira na lewe ni vanua sa ra vakacegu yatu, e, na nodra mai, na era ra ma tila tu, e, keimami ka na mai tila tu, e, keimami sa qai mai tomitomi. Na kena platform na era kora sa ra tila mai mada, na noda tuqase, e. Na veitokoni na era yaco na gauna se gauna dredre sara. E dau kila tu, o Kadavu e dua na yasana. I minu ni dau tara sara vakalevu na veivakatorocaketaki ni mai na matanitu. Ia, ia, e na dua na tabana, e dua na yasana e vinaka cake beka kea, baleta e vaqaqataki keda meda tila ga e levu na era vakataki keda. E vaka sa matau tu vei keda, da minu dau vaka kina tu na veivuke me lako yatu, e. Ia, ka mada ga au vinakata ga meu taura dua na gauna meu honor-taki kedra na sa bale yatu, vakavinavinaka na era sa ra mai biuta tu ka vei keda. Na veivakatorocaketaki ga na baleta na era ni qele, e, au rawa ni talanoa beka ga, ia, o kedatou sa kilai votu tiko ni sa levu tu na teitei sa da kila tiko na nodatou veikoro, e. Mai vakuria sara na baleta na COVID-19. Sa ra lesu tale tiko tu na gone i vanua me ra lai teitei. Baleta na vanua ga ya e rawa kina ni kuria na vakavinakacaketaki sara noda vakatorocaketaki noda bula, baleta ni rawa ni volitaki na kakana, rawa tale ga ni ra kania na kakana bulabula. Mai na tu mada keitou sa vakila tale ga na tabana i cei nodra sa lako tale tu na gone. Wili tiko e dua na vasu, me vakataka na noqu ulumatua sara ga o yau. Isa. Baleta ni ke ma me dau wili tu beka na nona tu i Suva me vaka tu beka na consultant ni era ni tax, e? Ia na taxation. Na gauna sa mino kina na bisinisi me sa ra toso, sa ra mino tale ga ni rawa ni ra saumi kedra na nodra dau vakasala. Sa mino kina na cakacaka. E, sa mino na, sa leqa i kena, sa musuka na sala ni qaravi ni lavo. Sa ra tini tale ga i koro. Ia, na dua na ere au dau dana mai koro, i mino ni qai mai tili wale tiko ga ka. Dua na ere au dana tiko vei kedra na gone mai cei, na mai na tu mada na vica vuki e se bulabula sara tiko ga. Na vica vuki. Ka cei dua na noda ivakarau se ratou vakabulabula sara tiko ga na qase. Ia, e dua na ere au dana tiko, o kedra sara ga na gone. O kedra na ki ni toso. Kedra itabagone. O kedratou na, keimami na qase qai tu ga na tabana ga ni vakasala. E, na, era mada, ira na ki sara ga sa tu vei keda. Dua tale ga na ere donu, ka dua na ere au vakadana tu. Era semati ira tiko vua na tabana ni matanitu. E, ke relevant vei kedra, me vaka na, o kedratou na teitei, na tabana ni teitei. E, na provincial administrator, e, na valenivolavola ni turaga Roko. Baleta beka ia e vinaka vei na tu mo, baleta ni voleka i voleka toka e Vinisea, ia. Era dau segata me ra veisemati vata kei keda na tabana ni, e bibi vei keda, baleta me vakarawarawataka na ere era tila tiko. Baleta tale ga na ivakasala ni bibi. Na ere era ni ra veivuke mai ke vei keda na matanitu, e. Ia. E vukea tale ga baleta na nodra biuta vata na nodra ituvatuva, me kua ni ra tila tu beka eso na ere, tia tu beka na ere, qai mino tu beka na kena demand beka, e. Ia. Au sa ra dau vakamuria na mataqali vakasala e lako tu mai vata era tiko na tabana ni matanitu. E tale dua na ere au dau dana, yaga sara. O keimami na tu vakacakacaka ena vanua ni cakacaka, keimami sa qai neimami itavi ga na semati keimami i vanua. na veitalanoa, kedratou na tu mai valagi, na era dau vakaraitaka kina mai na era e semina tiko se era era vinakata me ra vuke i ke. A cei sa qai neimami itavi, na veivuke ke. Keitou mada ga i Suva na ka sa mino tu na sota vata baleta na COVID. Keitou dau lotu vata na veivayadua dua na veivula. Dau tukuni tiko ga, na neimami dui lotulotu me biu yatu i tuba ni keimami sa curu yatu na vale me keimami lai lotu ke. Keimami sa dabe, keimami sa dabe vakaveiwekani. Dua ga na Kalou sa sekia, sa koya tale. Kece, kece, keimami se kila vinaka sara tiko ga. Ia. So beka ga na era mai cei o rawa ni vakaraitaka kina na era i semati keimami tiko kina. Vata kei au noqu lako i na gauna ni sereki, sega ni sucu vakatawase au tu mai Natagua. Ni o yau Katolika. Ia na Wesele e rawarawa tu vei au niu masusu ga mai ke, au papitaiso ke, ia. Au lako i vei, au lako na lotu qiriqiri AOG, e. Au curuma na veivalelotu, baleta me ni vakaraitaki kina tiko ni dua tiko ga na Kalou, na veiwekani, me kua ni mai vakatawasei kemi na dui lotulotu, e, ia. E so na era ga da keimami sa bau qase toka keimami vakaraitaki kina tiko. Keimami kila tiko me dei tiko na era keimami tukuna tiko me keimami vakaraitaki kina, na duavata. Ia. E so beka ga au mini tukuna yani keitou sa rawata sara e levu na era mino. Vei na era ga na sasaga keimami se kila tiko na koro, e? Ia. Keimami ga neimami itavi ga na veitokoni. Ia na liga ni era koro e sa tu sara tu ga mai koro na nodratou qaqa ni nodratou liga na gone na nodratou cakacaka kina tiko na qele. Vei dua na era au dana au doka vakalevu vei kedra, e? Ia. E dua na era tale ga au sa mai dana ni veivakauqeti na era ka baleta ni ra sa dau veitalanoa na gone vata kei so tale na nodra weka mai na veikoro se mai na so tale na yasana. Na era ga ra veitalanoa tikina tiko na era i jei tiko, au sa dau vakarogoca na nodra veitalanoa na gone, dau talei tikina, e. Vata mai vula dua na nodratou mai tiko i vale na komiti. Nodratou komiti na tabagone na veivakatorocaketaki. Ni kora ga na vakawasi keimami sa lako mai, keimami sa mai tu i vale, sele me levu na era tou via vakatila, e. Au dau vakarogoca toka na nodra veitalanoa, dua na era noqu talei tikina. Sa era sa duatani sara na nodra dana na era, e, sa duatani sara. Ia. Vei dua na era au doka vakabibi vei kedra kei na veigone tale era tila tiko na nodra qarava tiko na qele, era dinata tiko na nodra veiqaravi, e. Ia. Dina sara, dina sara. Ia vei keda, kila, na noda tu yasana e rua na cava beka meu tukuna, na noda vulnerability, e? As a province, e? E dua ka. O kedatou, tou sa tu sara tu ga o Viti, okay, geographically, e, a thoroughfare, e? Between o Amerika mai muri o China, Amerika vata kei Australia, New Zealand, e, between the north and the south. O Viti o kedatou na thoroughfare, through, mai na, through na wai, e? Through the marine, through the sea. Ia, through that, noda tu yasana sara ga sa tu i loma i Caucadavo, e? Okay. Au kauta tiko mai ka baleta e dua na era sa veidani tiko ka. I vuravura sa mai wili tiko o Viti na trafficking. Na human trafficking, e? Na human trafficking, e lako vata na drug trafficking. Ia na human trafficking, o Viti, e sa veidani tiko ke, sa wili tu vaka na source country. Sa dina. This is a United Nations report. O vosa tiko tu ka, o vosa tiko tu ka, sa lako tale tiko tu ka na awareness, e? Yes. Baleta niu a tukuna tiko, I'm a freelance consultant. So, o ratou na ILO, au se dau kila tiko so na era vei kedratou since 2013. Yeah, and all on child labor, but na worst forms of child labor. E? Ni caka na vakadidike na worst forms of child labor, kena ibalebale vei sa vakabauta na nodra dau vakatabui na gone me ra biu na cakacaka e rawa ni ra manuka ke, e? Ra kakua me ra dau qarauni na era me ra na laveta na iyaya bibi me dau qarauni. Vata ni rawa ni tauvi ira eso na baca lelevu ni ra na qase mai, levu na era vakacici. Dua tale e tiko i loma baleta na worst forms qo. A cei na nodra volitaki tiko na gone? O child prostitution. E dua na ere sa veidani sara tu ga na noda vanua. Baleta na ere ka e very prevalent ina vanua e kune tiko na dredre ni bula, e, na poverty rate. Vaka tale ga na vanua e kevaka e malumalumu tu na kena sota ere, na kena dau monitor-taki ena veidani. Ia mada ga o Viti is, so Viti, o keda i Viti is become a source country for trafficking. Human trafficking. Na gauna ka, in terms of, what do we call that? Underground income making, e? Trafficking is the second highest. Kena ibalebale, it's a very lucrative business. E? Okay. Ya tiko sara mai cake. But what does it mean vei keda na tiko e, vakabibi na tiko mai vanua? Na qaqarauni. Ia, au ma veitalanoa tiko vata kei dua na marama, ke sa na via 70 tiko na nona yabaki na gauna ka. Na vanua ma ke ma susu mai dua na nodatou yasana. Dua na nodatou tikina. O ke dau talanoataka vei au na gauna cei, na gauna se tubu tiko mai ke, na nodratou gone yalewa, o ira sa ratou gone yalewa ga sa ra dau mai kauti kedra na yacht. Qo datou veitalanoa tiko, talanoa tiko na 1960, e, 1960s. Ia, vei kedra, that was normal. Nodra mai kau na yalewa, sa ra la ga, sa ra lai vakawati, e. Ia, dau qai tukuna tiko ke, e dua na era qai kauwai ke. E dua qai vakalesuvi lesu tale me dua vei kedra na gone yalewa, e qai lako mai. Ni sa manuka tu mai na nona ivakasama, e sa duatani. E dua na bula e lai sotava o ke e mini ni tadra. Qai vakaraici kina tiko vei au na marama ka. Vakabauta na trafficking e sa tili makawa tu mai, kemuni mil tu ga ni kila. Ni ra lako mai na iota, ra mai kauti ira. E mini tukuni na iota kece vacei, mino. E tiko ra lako mai da mai veiwekani. Na noda itavi beka ga me da dau yadrava. Da dau qaqarauni vei kedra na luveda, da tuberi ira mai, da vakavulici kedra, da vosa tiko vei kedra. Baleta ka na vulnerability na nodatou yasana. Datou tu sara tu e lomadonu ena isala ni trading, e? Baleta na mai vei rau na loma ni north, na southern hemisphere. O Viti tiko e loma, o Kadavu is the center. Province, e? Ia. Vei so na ere o nanuma mo vakaraitaka kina tiko. Me datou kauwaitaki tiko, keitou lewe vica tiko na gone, keitou sa dau semati keitou tiko va na tabacakacaka ni tataqomaki na Ministry of Defence, e? Keitou, ia, na ere kora ena vakatau sara ga mai na nodra vakararamataki tiko na nodatou lewe ni vanua, o ratou tiko mai vanua. Baleta na ere ka. E? E, ka ga ena, e koto mai na ilavo levu, ia era vakadomobula. E lesu tale vei na ulutaga sara ga ni tubutubu, e? Na ulutaga dau veitalanoa tiko, e? Ni levu na nona vosa toka o Bulou Salote, ka au sa mai wasea tale ka na bibi, e? Ni nodra yadravi na gone e koro vata kei na nodra itavi sara ga ni tubutubu. Vinaka sara ga na mo kauta cake mai so na ulutaga lelevu ni kea. Ia. Ia, na cei o kauti keda lesu tale na dodonu, e? Dodonu era sa dau matau vei keda na dodonu na gauna ka. Keda na human rights na era i totoka. Ia, ia. Ni da dana, o keda na nodatou rights, se na era baleti keda na marama mai vei keda na noda qase, sa tu rawa tu na noda rokovi. E? Ni se sucu mada ga mai dua na gone, e na tumu me rogoca, io, me sucu i Suva, ma mini tili vei. E na tumu ni o sucu na nomu era ni vicovico na lai biu i cakau. E? Ni vakaraitaki tiko ya na nomu itavi, ni o na tumu mai, na nomu iko, na nomu mani dea tikina tiko na nomu kanakana, e? E, i koro. E kedra na tagane na lai bulu ga i na qele, e? Ka cei mada ga se qai matai. E, ni matai ni gauna me vata ko mama, mama tiki sa kora ga na gauna tu veitalanoa. Matai ni gauna me tauvi keda na noda mata ni marama, e? E tiko e so na ivakarau era matila tu i mada na qase. Ia na ivakarau sara ga i vei, baleti keda na, vata na kau ni mata ni gone, e lakovi, e? Na ulu. E vakaraitaki kina tiko na bibi ni na itavi ni marama ki na bula ni dua na tamata. Ia. Ia, e sa tu rawa e vei. Ia, sa da kauta mai na human rights, e mini rawa ni da levea, ni da sa tiki tiko ni dua na matanitu lako vata raraba na United Nations, e? Ni rawa ni da levece. Ia sa na qai vakatauga vei keda na noda dana tiko na noda veivunauci vale, vakabibi ka dua na era au sa dana tiko ka. I miniti o yau ga e levu sara dou vavarete kina, e? Dua sara ga na vakalesilesi mai tabacakacaka ni taukei ma vavarete kina na dua na gauna. Ma biu sara ina pepa. Baleta na bulubulu. I mada na bulubulu i miniti era me lai, me da dau soqovi, e? Ia, ra dau laga, era dau mata ena kodri. Sega tani, e? Ratou lewe vica ga, e tili ga ra lesu tale. Na gauna ka, sa da kila tu na kalavata, e, me da lako vata tu ena ere, me da lai rekiti kina tiko na ere, ena taro dau tiko, a rau sa bau vunauci mada na gone. Rau sa bau vunauci tiko na erau matila, ia okay, sa qai tili ka, sa da veisorosorovi, sa da veilomani tale, da veivosoti. Ia na vunau me dau biu tiko na dua na gauna. Da mini kila e dau tili tiko i cei se sega, e so ra dau vama, rau kauta tale tiko mai ka. Ina tu biuta tiko i cei, baleta ni keda tiko na iwiliwili levu ni teenage pregnancies, e? E dau kau tale ga mai na taro e tiko. E, na gauna rau ma tiko vata ke. Under age tiko beka o gone yalewa se rau under age ruarua, e? Ia. Na vo keda, keda da dodonu me da dau taqomaki kedra na gone. Da biuta tiko, da vosa tiko vei ira na veigauna, da dau vakamacala tiko vei kedra. E? Okay. Da dau cala, da cala kece, da dau cala, da dau cala kora, e? Dau tiko na gauna, da dau veivunauci ke se na veivakarautaki. E so na ere, e, dua na e dau mai yavalata gona ke na vanua, e? Ia. So tale era na ka na era kau a kauta tale ga mai na macawa sa koro veitalanoataka tiko na forum na ka ia na lotu Katolika, e? Na marama. Vei keda na marama na nodatou dau vakawati dua na vanua. Da qai dau lai veisauti kina na ituvatuva ni vanua vai. Sa na ere, baleta ni dau kauta yani noda vuli. Ia. Da qai dau nanuma ni kevaka na vugoda e mino tiko beka ni vuli vinaka, ia e marama tiko ni vanua me liutaka tiko na liutaki, da nanuma ni da na sivia cake, e, so na ere vacei. Rai tale ga ni ra lai yavalata na vanua. Ka cei au vosa tiko mai na tabana cei, baleta ga na human rights. Na human rights sa tiko, ia o keda e tiko na noda responsibility kina right i cei. Ia. So it comes with responsibility, baleta ke mino, ena tasere e levu na ere. Ia. Naka. Ia, e, ia. Na, au a veitalanoataka kina tiko na nodatou vulnerability, e? Au sa biuta mai au na baleta ni kedatou sa tiko sara ga na thoroughfare, e? Ia. Sa tiko i cei, so kena ibalebale kedatou sa exposed to the outside world. Ready. Yes. E? Baleta, au kila tiko dua na gauna au qai qiria sara ga na tabacakacaka ni Navy. Au taroga vei kedratou. Ke dua na iota sa veikune mai Kadavu, e mini dodonu, e veidani tiko ni dua na ere tale e tila tiko. Kemi, what do we do? Kemi na qiria tu? Okay, ia. Ia na taura na vica na aua na la qai la tu na kena via tolu na aua. Okay. Na leqa sa raro ni, e. Na ere vosa ke, kila sa na noda itavi sara ga na gauna ka na qo na mataqali ere me da veitalanoa kina, baleta kedatou, as a province, we are in a vulnerable spot, e? A bibi ni lako tiko mai na demand na gauna ka. But na ilavo levu e rawata tiko na human trafficking. Na kena ikarua beka na vole, dua tale na ere wa. O kedatou e dua tiko ga, o kedatou na yasana duadua ga e Viti mai na 14 na yasana, datou mani tiko ga na yanuyanu. E? Which means kedatou we have to be doubly cautious, monitoring, datou qarauna tiko na ere e yaco tiko na nodatou yasana. Baleta ni dua tiko ga na yanuyanu. E? Sa lagona mai ka na baca ka na COVID. Ia. Sa vinaka ni sa tiko na iwalewale ni era rawa ni tili. Sa ratou tiko na tabana ni matanitu mai nodatou yasana me ra lai veivuke. Ia sa qai vakatau tale ga vei keda na noda rai, na noda dana tiko, na noda veitokoni. Me kua ni tetekea vakalevu na baca ka. Baca, e? Ko mini wiliwili levu tiko mai nodatou yasana, e mini levu na iwiliwili. Na era o tiko beka ga na via 11 beka na udolu. E? Cei ga so na ere me da tudana tiko. Me da tudana sara vakatitobu, baleta ni dua tiko ga na yasana ena dua na yanuyanu levu. Kadavu taudua e vaka. Dina sara ga. Na mate ke rawa ni tek tatama, e? Kevaka ni da mini qaqarauni, e? Sa dua sara ga na ere bibi me vidani, e? Ni dua tiko ga na yanuyanu, da veivolekati toka na noda itikotiko, e? Sa vinaka, vinaka vakalevu sara ga. Au marautaka kina na nomu wasea mai so na ulutaga vakanikea ni sema sara tiko ga na ulutaga ni vuvale, na ulutaga sa tekivuna mai o na marama qasenivuli vakacegu, kei na so na ulutaga vivinaka o wasea mai Meri Alisi. Ia ka sa curu tu mai ka na nodu weka mai Lawaki. Na nodu weka o Laitia Tamata. Io, au sa qai vakasamataka kina na ulutaga wasea tiko mai Meri Alisi me baleta na vanua tiko o Viti. Vakamacalataka kina o Merika tiko i, sa qai tiko i Australia, o Niusiladi, o Viti toka i lomadonu, toka i ra o Kadavu, e. Na kena lako toka na waqa, na iota, na ere vani Meri, e takosova sara tiko ga na nodu vanua. Ia, o na nodu weka o Laitia e tiko na tabana ni na regional, e, ni qarava sara tiko ga kina na tabana ni veiqaravi ena wasa Pasifika, e. Au kila ni vakarorogo tiko mai kina na gauna kea, bula vinaka, na noqu weka Laitia. Na. Mutu bula vinaka mai na yatu Marshall. Sa dana tiko nona iyala sa vidani tiko mai. Ia. Bula, bula vinaka mai na yatu Marshall ke o rogo tiko mai. Rawa ni o vosa mada mai, me rogo mai na nomu domo, marautaka kina sara ga na nomu sema rawa mai na gauna donu. Ni lako vata sara tiko ga na ere wasea tiko na nodu weka o Alisi Daurewa ena ulutaga ni human rights. Dua sara ga na ulutaga levu, e umana sara tiko ga na noda dodonu vakalewe ni vanua. Vaka tale ga ke so na ulutaga o wasea sara tiko ga mai na ulutaga ni human trafficking. E tara sara tiko ga na noda vanua mai i Viti, kei na wasa Pasifika. Au kila ni wase na vuravura taucoko, ia dou tarai Viti mada ga, e. Oi, sa rogo mai ka kia. Isa, mo bula vinaka. Ia, vinaka, bula vinaka Tarisi, mutu sa bula vinaka na marama. Vinaka vakalevu ni rawa niu sema yani, au kila tale ga na veivosoti au sema bera tiko yani. Ni na leqa. Au toro tiko na kena imatai beka meu vakavinavinakataki kemudou na marama ena ulutaga ke vata kei na nomudou mai vakaitavi tiko. Au vakabauta e solia tiko dua na bolebole ka vakaraitaki tale tiko ga na veisau ni itavi ni kauwai vata kei na oya vaka eda vakararavitaki kina, da tu ga na panel na mataka vei ke, mutu le tolu toka beka na marama, le dua tiko na turaga, e. Au vakavinavinakataki vakalevu na kena iga raraba dau promote-taki tiko na marama me vakaitavi, ia ena mataka edaidai sa yaga tiko na sasaga e cei ka rawa beka niu kaya me meu vakavinavinakataki na noda marama ena nomu gumatua na vuli. Kemuni wale ga ni vuli na era sa kilai ena nomu vinakata me wasei, me bulataki, me wasei na noda yatu Kadavu balabalavu. Ia, au toro tiko na itukutuku mutu veitalanoa tiko ke vata kei na kena matukuni mai na bula raraba. O yau vinakata meu rawa ni cau beka ena iulutaga ka au se qai lako kosova tale ga mai e dua na noqu mawiliwili tu ga baleta na noda development na vosa e rua na Fiji as a nation state, se o Kadavu as a provincial council, me veitauduteitaki vata kei na civilization. Fiji se na iTaukei as a civilization, na kai Kadavu as a council, as a provincial council, se na kai Kadavu as a civilization, e? Au kerea tiko mai na vakasama cei e dua na kena vakaivolataki na nodra bula mai Jaina. Ia, kau mai vica na veitalanoa au vakayacora tiko e muri ke, kau kaya tiko keda na iTaukei, se me kauta sara mai vakalekaleka vei keda na turaga, na marama kei Kadavu balabalavu, me da gaci keda me vaka e dua na civilization. Baleta e tiko ke e vica na ere. Na matanitu ena curu mai, vaka ke beka au vakabauta ni vica na gauna e muri ke sa tukuni me sa mai appoint kina na council ni, na chair ni provincial council na matanitu. Ka sa mai waca kina tiko na cakacaka se me liutaka na veilesi ni matanitu. Kevaka eda gaci keda me vaka o keda e dua na civilization, ena mino ni derail se distract taki keda. O yava e se matanitu, se na yava e kaya mai na matanitu. Baleta na dina levu ni o keda na kai Kadavu na ere da mai duatani tiko kiki. Baleta sara ga na noda kauwaitaki na tiko na noda vanua kei na noda kawatamata. Ke balebale ena dua tale kena yasa ena rawa ni solia na chance vua na democracy kei na politiki me sakui ga. Okay, kaya tiko cei muri ga ke o Alisi na human rights sa lako mai. Human right recognized by the state, yes, its responsibility. But na civilization o Kadavu kei na kai Kadavu na nona obligation ki na nona yasana, ka nona obligation ki na nona community, ena rawa ke vei keda me tukuna, io, e tiko na dodonu keri, I have a right to do this. Ia, baleta niu vinakata me vaka na noqu kawa, me vaka na noqu yasana, au sa rawarawa vei au meu vakuai au ena dodonu kari. Ka mino lagani na bibi vei au na obligation. Au na taura taumada meu na tila na digidigi se u vakayacora na ivalavala yava ka na vinaka taumada ki na noqu kawa. Baleta na vinaka e vei keda da kila e mino lagani rawa mai koronivuli, na vinaka e dua vei ira na isolisoli ni Yalo Tabu ni Kalou, e. Na vada kaya tiko na wisdom. Wisdom is a gift of the Holy Spirit. Na wisdom da mini rawa ni lai vulica e koronivuli. E dua tani na sa levu i rawa ke. Kau vakabauta tiko that as a civilization, o ira na noda turaga era na se era rawa ni ra mada tiko ga, era veiliutaki tiko ga, era kacivi keda tiko ga. It's a structure that has been trialed time immemorial. Ka mino ni ivakavuna me da mai veiqatitaka kina na yava so. Ena dua na vakanananu tale ka sema vata tiko na qele, au taura mada ga na italanoa mai na koro, e, vata me rawarawa toka. Dua na siga sa veibataki tiko na vanua ni teitei mai Lawaki. Ia, na vanua dabe, vanua e dabe tiko kina na koro, na nodra tu ivotavota ni qele sara ga o Tui Lawaki. Ia, mai Lawaki, o Tui Lawaki ga Mavalu. Na gauna ni administration, sa qai mai wase na qele vakatautauvata ena veimataqali. Se o keitou beka na itumataqali, keitou mate, e valu vata kei Tui Lawaki na valu a cei se mina. Io Tui Lawaki ga kila ke o kia, ma taqomaki tu na qele ke, ka yaco mai Laveta Raivanua mai volai vua, ka rightfully, by custom and tradition and through time, na qele na nona. Sa qai lako mai na nation state. Sa qai kauta mai na vakanananu ni na qele e nona na matanitu. The legal ownership is with the government. O Tui kei na nona ma taukena tu me cei, me yacova nona mai taukena na nation state, relinquishes, sa qai lai nona tu ga na use right. Ia, levu na vanua sa mai cacagutugutu kece, na vanua era beka au nanuma tiko au kevaka eda na via taura lesu tale na responsibility e cei kei na era baleti keda me rawa ni, e vica na era sa mai yaco i noda Viti, e? Dua, au kila au ma vakamacala ke vakalailai, macala tu ke o Roko Lekutu. Na noda, na levu ni era eda sacrifice taki na kai Viti to the nation state. Na red ni qele, na ila, na noda solia laivi na noda kaukauwa vakaitaukei ki na kaukauwa ga ni user right. Ia, o ira ke sa mai veicalati ena vakanananu cei tukuni tiko ke na nodra matanitu na turaga. Vaka eda kila tiko, lako mai na nation state, na matanitu koloni, gaca ni sa tiko na itutu vakaturaga ka vagata kina. Ra buli, ra roko ke na tu na itutu vakaturaga. Ia, ka donu tu ke na igacei. Tou tukuni tale tu ga vua na mataivalu, na nodra mataivalu na turaga. Ka au vakasamataka tiko na keitou masi tu na mataivalu, dua na gauna veivakatavulici tiko o Brigadier Thorpe. Ena bateli na Ratu Maselau kei vata Ratu Pene. Ratu Pene mai ni vuli Staff College. Kei na wisdom e kauta yani vua na ivalu levu na traditional wisdom sara ga. Sa ra qai tu ga na nona staff, so officers vata kei nona adjutant o Brigadier Thorpe, tiko tale nona operations officer. Ka ra ma vuli mai Staff College na vanua ra vulica kei na ivalu. E tu o Brigadier Thorpe, na turaga ke o Ratu Pene, na vanua sa toso tu kina na Fiji Battalion, na nona iga kei na ira e vinakata ni mamu vakaivalutaki kina na nona staff officers, e donu vinaka sara tu ga. So sara au sa mai wakia vata tiko kei na traditional wisdom, traditional knowledge, vata kei na acquired se introduced tactics beka, e sa lai lako mai loma. Ia, na yalo au via nanuma me na tiko beka kei na uto ni noqu cau ki na bula raraba. E so na ere e sa vakayacori tiko ena matanitu levu, ka sa lawa ni matanitu levu, ka sa digidigi ni matanitu levu. Tura mada vaka na state, sa vinavinakata me waki vata na lotu vata na state, e? Tura mada vaka na sa bolo rawa. Keitou mai Kadavu ni datou vakila tiko na kaukauwa ni Kalou ena nodatou bula, ena nona mana, ena nodatou cakacaka, ena nodatou veiqaravi. Me na dodonu me datou sa mai wili vata cei. As a civilization, we continue with what you have. Ka dua tale kena sa tiko na kerekere, na vakamamasu, vei ira na veiliutaki, vei ira na noda turaga, na nodra dui veitikotiko, turaga bale, me ra totoci keda vata tiko na Kadavu balabalavu ke. Baleta vaka iko kaya tiko cei, na civilization ka tasiri e noda yasa mai na mawi, matau, north, south, east. Eda na midra ni vei rawa. Ia, sa na vakatau sara ga ena noda dei toka mai loma. Kevaka e dina tiko na noda koa ki na noda cause, ka tiko na kena spiritual component me yavutaki tiko vua na Kalou, e rawa ni na qai dei ena civilization se na veiveisau sa koto vei kena gauna. Ke mino ka sa tekivu appeal vei keda e so na ere, e da domona beka ga ena kena rarama se kena rogorogo vinaka. Ena tarai keda tale ga na dredre sa tarai vuravura tiko ke me yacova me sa lai lesu tale tiko. Na vakanananu ki na vakabauta me sa musu laivi ga na rights, me sa kua ke, me sa kua ke. Rau kaya tiko cei. Vei keitou, Kadavu balabalavu, we still have the time, we have the people, the chiefs, ka ra se tiko na noda turaga bale ni veitikitikina, ka da so mai na veikorokoro lalai. Me da tu review, ka da tu tuvana sara ga na noda tu toso vakai keda tu. We don't all have to learn by mistake. Sa levu na mistake era sa vulica na vei civilization, vei matanitu e so, kedatou sa rawa ni gaca na sa levu ke i tini ya, ka da tu lako laivi mai ke, ka da tu lako vata. Ena mino sara beka ni levu na kena value vakadola, ena mino sara beka na levu na kena value vaka properties, if we were to be judged by na amount ni property, amount ni dollar value e tu vei keda. But na kena vinaka ki vei keda vakayadudua, se ki vei keda na kawa, e dua tani na kena unit value. Sa mute tiko. Io, sorry, sorry, Tarisi, au ma cagutu na yava au kaya tiko na gauna au cagutu ke. Io, sema tale mai. Io. Au ma tiko beka na noqu kaya tiko ena noda tuvatuvani vaka i keda ka dau balabalavu as a special entity, baleta kena era da vinakata. I would say requires a lot of consultation kei na veitalanoa vata. Ia, na the values of capitalism e kuni mai noda value, me da kuni judge taki ena levu ni lavo da rawata se na levu ni property e tu vua na yasana. Baleta na bula yalomatua kei na bula ka kilai tiko ke o Kadavu raraba, meu kaya mada. E dua tani na kena value, ena cala me da na value taki na vakailavo se value taki na vakaproperty. Mo taura sara mada dua na kena vakaraitaki rawarawa. Mamu soqo tiko na macawa kei Masela. Soqo tiko Masela. Na siga Vakaraubuka, soqo tiko na matanitu o Burebasaga. Keitou na lewe ni matanitu o Burebasaga. Vakamutu sa rogoca tiko. Na yasana Kadavu balabalavu. Keitou lelevu tiko na kena turaga, sa mai dau vakailani tiko na Tuila me tiko Kadavu Young Boys. Io, e au gone duadua, yabaki 62, e. Ia, sa qai tiko tale o na veiyasana so. Ka tukuni so na yasana lailai, so na yasana levu. Keitou qai tiko, Italia, dou dabe toka ga noda tu sakui vakayasana, baleta e dua tani tiko na kena ibalebale ka kauta tiko mai vei keda na veikauwaitaki, na veitotoci, e? Tiko. Keitou soli, keitou soli. Wiliwili sara, kei sa lai sa kila tiko so vei keitou, keitou ra me keitou, ia, keitou kila tiko ratou na ni mo ira kei Viti. So qai bai ni sara kuku tiko mai. So, okay, laivi ratou mada noda tu. Ratou na nodratou unity me kakua ni disappointing, me rawa ni ratou marautaki na sara na nodratou bai ni mada sa nodratou soli. Ko ra ga cei ni yakavi, dua tale na soli vata vacei ratou tila na matanitu tovata. Au vakabauta ni so vei ira era deu. Na gauna sa vakarau curu ke dua na matasoli ni matanitu vakaturaga o Tovata, qai sugu i loma ka cei o Burebasaga me sugura kina na nona waqa ni vola me lai soli tale ga. Ia. E vakaciriloloma, au via breakdown vakalailai ka cei. A cei e dua na vakaraitaki ni yavu e bibi, e? Na bibi ni noda veiwekani. Keitou se qai kumuni soli ga na vasa ilavo na siga Vakaraubuka. And people, kevaka eda bibi vei keda na veli ilavo, ei, da tu lai soli tale keda, da tu se qai vasa ilavo mada ga. Me na bibi tiko ni veiwekani. Bibi tiko ni veiwekani. Da tu se vasa ilavo, da tu lai soli tale mada ga. Ia, au vakatai tiko cei, me na kena balebale mau beca se au virikalauca e so tani tale na yasana se na nomamu tikotiko kei Marshall Islands. Au gaca ga cei ni dua vei ira na values ka dua tani ke na kai Kadavu se na lewe ni yasana o Kadavu balabalavu kei iratou coko ratou i loma, gauna ke sa na dui kaikai tu i Kadavu. Me ni kena balebale me da sa veicurumaki ga, me da sa surrender taka kina na noda values ki vei ira na lako tani mai. Io, me da mai ciqomi ira ka da mai duavata ena ilakolako ke, ena vuku ni veisau ni gauna, na veisau era kaya tiko cei, me na lako ga ni kau mai na Pasifika, e kau tale ga mai na veiyasana duidui ka da sa curu mai ke, me da mai kai Kadavu. Ia, ena vinakati tiko so na tamata rairai sa tiko ena ilesi tiko beka kemudou na marama ke. Me so, au vakavinavinaka vakalevu vei Alisi, o ke sa dau vakayacora tiko na cakacaka ke. Me so, me saga me record takina tiko na, me rawa ni vakadodonutaki tale tiko na vakatulewa, e lako tiko ya, e lako mai ya, regardless of the state. Me na kena balebale ni mo tu vaka keda sa vana da kuta na state. No, let democracy, let politics take its course. Me kua ga ni mai influence taki kina negatively na noda yasana, na noda vakabauta, na noda veiwekani, ni da sa kila tu na yava e sa yaco vei ira na sa kuiva kora na sa levu cei. Vosota sara kevaka au saga tiko meu vakamatatataka kina na era au vinakata tiko ena vica na sabolo. Io, na yaco toka mada ka cei, vinaka vakalevu. Donu, donu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Laitia, sema vata sara tiko ga mai na veitalanoa sa tekivuna mai o qasenivuli vakacegu o Bulu Salote, nona tukuna tiko mai na itavi ni tubutubu ena ulutaga ni vuli, curu tale ga mai kei o Alisi na nona vakamacalataki tiko mai na strategic plan ni yasana. Dua sara ga vei iratou na traditional leadership, e Alisi, e? Traditional leadership, dua sara ga na ulutaga i cei qai sema vata sara ga na era vakamacalataki mai, vata kei na noda dana na veiliutaki ni vanua. Au taleitaka kina sara ga na ulutaga ma sa tekivuna tiko mai o Alisi, nona tukuna tiko mai ni o Kadavu ni dau duatani tu, ni da dau segata ga na era ga, da mini vakararavi na matanitu. Na era da sa veitila, da tila ga. Dua na era talei sara ga na nona wasea mai Meri. Qai sema sara ga na nomu talanoa mai na Yatu Masela. Ni mutu sa vakumuni lavo na veiwekani ena matanitu Burebasaga, mutu lai curu tale tu vei iratou na veiwekani na Tovata. Na yalo vani Meri, na vanua yava ga da tu lako ke, na yalo Meri e tiko. Dua na era au taleitaka kina sara ga, au marautaka kina na nomu kauta rawa cake mai na ulutaga sa kauta cake mai o Bulou Salote me baleta na COVID-19, na kena sa mini yaco tiko na worksheets i koronivuli na Kadavu. Sa drutu qai sota na lewe ni komiti i Suva vata kei vanua. Na yava me dau tila. Ke sa mini cakacaka na sa levu drutu biuta mai na Ministry of Education, which is a government arm. So what can we do as a people? So na era me rau dana sara ga au taleitaka kina, rau sa curu mai na lewe ni komiti, ratou na qasenivuli vakacegu. So what can we do? Au dana sara ga Meri. That is a quality that sets Kadavu apart from the rest of Fiji. Au mada ga, I'm very proud to say that. Au vakavinavinakataka kina sara ga ni e vaka ni sema taucoko vata ga mai na noda veitalanoa. Sa rui vinaka na Kalou, na dui vanua dou sema mai ke ni levu. E sotasota vakataucoko. Qai curu tale mai na turaga levu ka mai na Yatu Masela. Sa qai mai biuta sara ga dua na tamani stamp vakaitamera. Na vuku ni talanoa mai Lawaki, kei na vuku ni soli mutu tila mai na Yatu Masela. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, Laitia, na nomu wasea mai na ulutaga mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa. Au sa na kauta lesu tale na noda veitalanoa, me dau vakamuria lesu tale na noda tekitekivu mai, au marautaka kina na isema sa tili tiko. Mo na lesu tale vei Bulou Salote, va ni rawa ni o semata tale mai na veitalanoa me baleta na ulutaga ni vuli, me sa mai vatinitini kina na noda veitalanoa na matavi ni levu, e. Me vaka ni o vakamacala tiko na tabana ni vuli, lesu tale tiko na itavi ni tubutubu, vei kedra na itubutubu ra sema tiko mai vanua. Tomana tale te o umana vata mai na nomu ulutaga ni nodra itavi na tubutubu kei na nodra vukei na gone na gauna dredre. Vinaka vakalevu Tarisi. Vakavinavinaka tale tiko ga na vei era wasea tiko o Laitia, e, na mataka vinaka. Na nona tukuna tiko baleta na dodonu, e, ra tara tale tiko ga mai o Alisi. Au kila ni sa dau share ni veitalanoa, veitalanoataki na lotu, veitalanoataki koronivuli, veitalanoataki na vanua, na kena veitalanoataki, na kena curu mai na dodonu ni lewe ni vanua. Dodonu, nodra dodonu na gone, na noda dodonu. Sa vaka kei mai vakayavalata vakalevu na noda yavu ni bula vakaitaukei. Au kila ni tukuna tale tiko ga mai o Alisi ka vei baleta ni da mino ni kila na yava na boundary, na vanua eda cava ke, meda kila na yava na noda itavi, me rawa ni qai vakaibalebale ke na dodonu, me vinaka ke vei keda, e. Ia sa ni da mino ni kila vakavinaka, sa vaka ke da vakabibitaka kina tu ga na noqu dodonu, noqu dodonu. Veitalia ke manuka ke so, veitalia ke vakayaco leqa e so na vanua, baleta ni tabakidua tu ga na noda kila na noda dodonu, ka da mini kila na noda itavi. Kila ke a cei na vanua sa mai yavalati ke vakalevu na noda yavu ni bula, e. Au kila ni lailai ga na kena tovolei me vakayacori tiko na veivakararamataki. Me rawa ni da kila vakavinaka na yavu e dodonu me da vakayacora, e. Vei kemi mada ga na qasenivuli, me sa dau veitalanoataki kina, baleta ni levu na era sa veiveisau yani, levu na lawa tu se na policies e lako yani. Sa lai, na ivakarau ni vuli, na bula vakavuli ena loma ni koronivuli, noda vakavulici ka da ma susu cake mai ke, ka da mai qaqa tu ke na gauna ka, sa mino ni vacei na gauna ni qilavu, e. Sa vakabibitaki na dodonu ka cei, na kena sa cei, e vakerei taliga vara ina kena tukuni vei ira ni tiko na nodra itavi me kua ke ni vakayaco leqa na dodonu. Ia, sa vakei vakatabakidua na ra cei, e, sa yaga meda na kila vakavinaka, ra kila na itubutubu, ka da kila tale ga na gonevuli, ia na vanua era cava ke. Ia, au sa na, ena vuku ni vuli, au na via lesu tale mada ga me dua na noqu vosa ni veivakadeitaki vei ira na luveda. Vei ira era sa vuli tiko ena tertiary. Kila ni sa dredre sara baleta na gauna ka sa online na era taucoko baleta na vuli, e. Ia, ra mami ni tuberi mai kea na luveda mai na noda veikoronivuli, sa mai cere vou vei ira. Ka levu na leqa era sa mai sotava. Mino beka na kena iyaya, mino na ilavo me voli kena na era me rawa ni tu na data, na nodra kila mada ga vakavinaka na kena iwalewale, na kena ivakavakayagataki. Au via vakadreti ira tiko ga na noda gone, i mino ni dua na era idredre. Mera tovolea, mera vakatataro, ra vakataroga. Sa ra levu tu na turaga, na marama, kai Kadavu, era sa tu ena vanua ni cakacaka noda vanua, mera tovolea, mera vakatataro, mera tovolea, mera vulica, mera kila na yavaidodonu mera vakayacora, e. Baleta na ivakarau ni vakasama e dau tu vei keda, da dau reto na taroga na era da mino ni kila. Da mino rawa ni da lako me da lai vakaraitaki kina, au leqa tiko na era ka. Sa yaga mera tovolea, mera doudou, mera tukuna, mera veitalanoataki kina, e. Kau via vakauqeti ira tiko na gonevuli, na gauna ka mera tovolea na nodra igu taucoko. Mera yacova sara na ivakatagedegede ni vuli cecere sara rawa ni ra rawata. Baleta na vuli ena kauta mai na rarama, rarama ni vakasama. Ena vakaiyaragitaki ira ena kila, vakaiyaragitaki ira na iwalewale ni veiqaravi. Ena dolava na nodra mata, ena vakatakila vei ira na vei skills eso e rawa ni ra vakayagataki kina, me rawa ni ra tubu ena vei ira vuli, e. Kau sa via vakauqeti ira tiko ke, me vaka ga au ma sa tukuna tiko i mada, mini check ira ga era sotava tiko na dredre, e? There are hundreds and hundreds of students who are going through the same thing, e? Ia mera vakadeitaki ni ra ga ni rawa ni ra overcome takina, ni rawa ni ra ulabaleta na veidredre, kevaka ke wale ga era tu donu, kevaka ke ra dau taro, ka kena ikorokoro, kena era au via tukuna tale ga na nodra tovolea me veisautaki nodra bula, mera lotu, mera kila na Gone Turaga o Jisu, mera lotu vakavinaka. Baleta cei ga na ivurevure ni nodra kaukauwa ka na vukei ira ena veisiga ni mataka. Kau sa kerei ira tale ga na, au via veivakadeitaki tale ga vei ira na marama tina, e, vei ira na itubutubu. Vakauasivi na marama tina, baleta au kila na turaga itubutubu, levu na gauna ena veitosoyaki na kena vakasaqarati na veiere me bula kena vuvale, ka levu na gauna na tina ena tiko i vale. Na bula ni yadrayadravaki vei ira na gone, na nona itavi, me sa nona itavi na marama tina. Au sa via kerei ira tiko na marama tina, mera, na gauna ni COVID-19 era sotava tiko ka, me sa priority sara ga, priority vei ira na kena qarauni me valuti na COVID-19 ena nodra yadrayadravaki kei na nodra tovolea mera qarauni ira tiko na luvedra, e? Na kena qarauni na ka na cakacaka ni soqosoqo vakamarama, na kena vakaqarauni na kakana bulabula, mera kania na luveda, na gone, me rawa ke ni kua ni rawarawa na kena dewa mai na veimate eso. Qarauni nodra kakana na tiko bulabula, nodra yadravi tiko na gone, vakaprokaramutaki na nodra tiko i vale na veigauna. Me tiko na gauna ni nodra lotu, na gauna ni masumasu. Au nanuma dua na italanoa ka da kila me baleti Susana Wesele, na tina i Jone Wesele. Ka tukuni kei 19 na luvena. Tukuni ra qai mate beka e lewe vitu na luvena. Sa qai o Susana Wesele ena dua na aua, dua na macawa, e solia dua na aua me baleta na nona qarava e dua na gone, e dua na gone, dua na aua. ena loma ni dua na macawa. Kena ibalebale me rawa ni ra qaravi kora na le 10 vakacaca na gone, dua na aua, dua na gone ena dua na macawa. Na gauna ni nona wasea na vosa ni Kalou, na gauna ni nona masu vata kei na gone, kei na gauna ni nona veivakadeitaki vua na gone. E? Ka cei mada e dua ka vica vata tu na luvena? Vei keda na marama, au sa kerea, na loma ni gauna dredre da lako curuma, biuta e dua na gauna me gauna ni nomu vakadeitaki kina na gone ena masu, ena veivakadeitaki ena vosa ni Kalou. Kila na Vosa Vakaibalebale wase 14 na tikina e 1 e tukuna tiko, o ira na yalewa vuku era sa dui tara na nona vale, ia na yalewa lialia sa basuka sobu ena ligana. Me kua ni da okati me da lialia baleta ni da vakawalena na rai rawa ni ra na dei kei na gone ka ra qaqa. Ni ra sa tudei vakavinaka e cei na noda solia tiko na noda gauna vei ira ena masumasu kei na noda vakadeitaki ira vakayalo. It'll go a long way ena vukei ira na luveda. Kei na nodra, era tale nodra qarava na marama na sa levu ni kena nodra qarava na sa levu ni vakavure ilavo, kei na cakacaka tale eso era nodra vakayacora ena nodra tiko e vale. Ka rawa ni ra engage taki ira kei na luvedra. Tiko na gauna me ra vulica na vavavi, na yava tale e rawa ni ra vakayacora, na vica na yara e rawa ni ra vakayacora na gone, me vaka au ma tukuna tiko mai ena noda tu veitalanoa, daru veitalanoa sa kora, na bibi nodra engage taki na gone ena itavi taucoko vakayacori, baleta na itubutubu me se, tubutubu should be part of that journey ni nona vuli na gone, e? Me tiko e loma ni valevuli se loma ni vale, me vakaraitaki na tiko na itubutubu that he or she is interested to be part of that educational journey. Educational journey e wili tiko ena bula vakayalo. Me tiko na itubutubu qarauna tiko na ka cei na era e vica e rawa ni vakayacora tiko na marama tina. E rawa ni yaga mai ke na era da vulica na isoqosoqo vakamarama. Rawa ni yaga na era da veiwaseitaki na isoqosoqo vakamarama. Gauna ka na gauna ni COVID-19, ka na gauna au sa kerei kemu kei na marama me da na vakayacora ka da sema vakavinaka tiko vei ira na luveda me rawa ni ra tudei na luveda ena veigauna ni mataka. Me kua ni noda ulubale na COVID-19. Me da marama qaqa ena noda qarava na noda vuvale, qaravi ira na luveda, vaka ga au sa tukuna tiko mai. E tu na yara ena loma ni koro, e tu na yara ena loma ni noda itikotiko, e rawa ni da vakayagataka, ka da rawa tale ga ni da veisemati ke, me rawa ni ra na vuli tiko ga na luveda, rawa ni ra marautaki na tiko na luveda na nodra toso na veigauna, baleta ni da sa vakaraitaki na itubutubu, vakauasivi keda na marama tina, ni da marautaki na me da tiki ni nodra ilakolako vakavuli. Baleta ni ra sotava tiko na gone na nuiqawaqawa, na gauna era lako curuma, me da tiko keda, me da vukea na gauna ni nodra nuiqawaqawa, me vakavinakataki ka ra vakatuburi na luveda, ni da rawa ni sema tiko vata kei ira ena nodra ilakolako ena veisiga. Au sa na via mai tinia tiko na, au na via vakaraitaki na tale tiko ga na nodrau naba ni talevoni rua na turaga, ka rawa tale ga ni mo na qiri mai ke. Dua ko Ratu Marika Uluinaceva, ka tale ga e dua na turaga keitou sa qasenivuli vakacegu, dua na qasenivuli vakacegu, sa oka tale tiko ga mai kei na komiti, nona naba ni talevoni na 9921339. 9921339. Na nona Digi, 7084423. 7084423. Kei na karua ni qasenivuli vakacegu ko Emosi Chale, na turaga ni Naqalotu. Nona naba ni talevoni, 9765656. 9765656. Keitou na qasenivuli vakacegu ka, keitou sema kei na komiti ni vuli, keitou tiko i Suva, ratou tiko mai Kadavu na vo ni komiti, ke keitou na veisemati tiko me keitou na cakacaka vata ena vuku ni vuli. Ke ga cei Tarisi vica na itukutuku kau via veivakautinia tiko ena noqu vakaitavi ena bogi ka au sa via vakadeitaka tiko vei kemuni na itubutubu, da kua ni yalolailai, da kua ni taqaya, da kua ni nanuma kei ira na luveda era na leqa, na ka na gauna ni noda cakacaka vata, ka na gauna ni noda veisemati, da solesolevaki, Sa gauna tale ga ni noda lotu vakalevu, da masu vakavinaka, ka da nuitaki na Kalou ni na tuberi keda yani vata kei ira na luveda, meda na lako curuma rawa na gauna dredre ni COVID-19, ka lajiva cake e dua na kawa vinaka kei Kadavu ena veisiga ni mataka, me na kawa qaqa, baleta ni da sa vakadaberi ira donu ena yavu e dodonu me ra dabe ke, ka da tokoni ira vakalevu sara me ra na rawa ka ka vuavuai ena veisiga ni mataka. Vinaka. Sa vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, qasenivuli vakacegu Bulou Salote, na nomu wasea mai levu e so na itukutuku e veivakauqeti, vei kemuni taucoko na itubutubu, vei dra vakarorogo tiko mai, vei kemuni na marama tina, mu sema tiko mai. Dua dina na ulutaga vinaka o wasea tale ga mai Meri, ni na vuli tekivu sara tale tiko ga e loma ni vale. Na variri, na sasataki, na itavi me dra qarava. Au via wasea ga vakalailai, meu tomana ga na vakamacala levu sa mai wasea, marama qasenivuli vakacegu, ma dratou mai vulagi na noqu ivatavata, na dratou na qasenivuli turaga marama naitawa mai na yasana Tailevu. Dratou sema mai na vuku ni na Read to Succeed. Ka e dua na program vei dra na gone e lako tiko ena Facebook, o levu sara toka na qasenivuli gone ni Kadavu, dua na gone yalewa o Bereta. Qasenivuli ni sova ni vuli. Bula vinaka Bereta, au kila ni vakarorogo tiko mai na gauna ka. Au dau taleitaka kina vakalevu na nodratou program, qai dua na gone yalewa ni Bereta, o Lagakali. Ke qai tukuna tiko mai ke na nona vakamacala, ni tukuna ke ni kedra na gone ra qai lai vuli koronivuli, me sa tiko na nodra coordination, coordination ni nodra liga, na nodra mata, me vaka ni o sa vakamacalataka tiko mai na nomu itavi na qasenivuli, na gone, me dra qai, me dra kila na wili vola, me dra kila na volavola. Sa qai vakamacalataka tiko e dua marama naitawa ni mai Verata ka, tukuna ke na nodra qaquta mada ga na veni. Ena qaquta na veni vaka ni ka, it requires practice, e? Practice, na coordination ni liga matau mawi. Sa qai tukuna ke, kedra mada ga na gone dra tiko i vale, me tukuni vei kedra me dra lai rekireki. Rekireki, na tomitomi, na qaqasimaki, na erova ni meri. Au taleitaka kina vakalevu na nodra vakamacala na gone yalewa ni Verata ka. Ni tukuna ga na ke na coordination meri tekivu mai vale, e lai veivuke e loma ni vale ni vuli. Au marautaka kina sara ga ni sema vata sara ga mai na nomu vakamacala. Na noda itavi sara ga na marama tina. Vei kedra na gone sa tekivu sara ga mai na variri, na vavavi, na savasava, sasataki. Sa tiki sara tale tiko ga ni nodra vuli na gone i vale. Vinaka vakalevu sara nomu wasea mai so na ulutaga vinaka Meri. Ia sa totolo ga tako sara i Natumua, wawa tiko mai o nodu marama o Alisi, au kila ni ma sa vakamacalataki tiko kina ni madana e dua na tiki ni veva, e dua na itukutuku me baleta na kava export. Au kila ni na vakamacala tale beka ga ke, me na mai vakacavara tiko na nodatou veitalanoa na bogi ni levu. Kora dou sa na qai gole tale tu na yatu Masela, me qai tinia o Laitia na nona ikuri ni vakamacala, na nodatou veitalanoa vinaka na matavi ni levu. Vinaka vakalevu Alisi, nomu gauna mo vakamacala ke. Vinaka. Vinaka vakalevu Tarisi, au vakavinavinaka tale ga vei kemudou tale na noqu itokani. Bulou Salote kei Bulou, bula vinaka Laitia. Sa tu vei sara. Ia, vica ga na era au vinakata meu vakaraici kina, baleta na kava export, e. Na tabana e 15 ina pepa ni yavi, Siga Vakarauwai, e. E tiko na vakamacala, na kena sa veisau na lawa tu ni na Fiji Bio, na Biosecurity Authority of Fiji. Na vakamacala, au na mini vakabita vakamatailalai, baleta ni dau qai tukuna dua na ere cala, au raica tu. Ia. Na kena usutu beka ga, e sa vakarawarawataki tiko. Vakarawarawataki vei kedra na vinakata mera volitaki kina na nodra yaqona, e. Ena ivalagi. Sa tiko na lawa, era na lawa tu, na policy. Me vakarawarawataki kina. Na naba beka ga au rawa ni solia vata kei na email address. Donu. Na naba ni talevoni, na 331 2512. Donu. E? Okay. Na email, na info@BAF, BAF, qo small case kece, .com. FJ. Okay. E tiko tale ga na nodratou website. Na BEF, na big, na uppercase BEF, e? Okay, vata kei na www.smallcasebef.com.fj. Okay. E? E vaka ra via kila na kena vakamatalailaitaki, ena kena utu ga sa vakarau, sa vakarautaka tu na matanitu na kena volitaki na yaqona na export, e. Dua i cei. Dua tale rau via vakaraitaki kina, au vakabauta e so vei keda sa da kila tiko, baleta na nodra, na sucu tiko na minisita ni economy, baleta e sa na kili tiko na vakadidike. Baleta tiko na Indian hemp. Indian hemp, e, na kena ila ga ena gaunisala na marijuana, e? Indian hemp, e? Right, right. Na kili tiko na kena vakadidike baleta na yaga cava ena rawa ni kauta mai. Kei na, e, na cava, na, they will see. Na baleta na kena economic benefit to the nation, e? To the, vei keda me as a trade commodity or whatever. Ia, ena kili tiko na kena vakadidike. Koya cake beka ga ya, I think those are two. Kena ikatolu beka ga na rau via vakaraitaki kina ga ka na dua na vakasama lako mai na gauna se tiko kei na development committee, vica na yabaki sa koro sara. This is na kedatou tukuna tiko, kedatou tiko i loma, e, the thoroughfare. But to turn that around, na levu vei keda na kila tiko, Galoa was a port, e, whaling port before, right? Na consideration ni matanitu me dolava tale na, me kevaka ratou vakadonuya mai na taukei ni vanua mai Galoa, e? Ke rawa, ke tiko na veitalanoa me dolavi tale, baleta me rawa tale ga ni vurevure ni semati keda vakararawa i vuravura. As an alternative port, e? It was, yeah. That was one. That was put on the table, yeah, for discussion, but I'm talking about sa sivi koro beka ga e tini na yabaki, e? The possibility of that. Na ere vinaka ke ni na kau mai vei keda, ena qai kauta laivi tale ga e so na ere ra ni ra vabutubutu tiko na tiko na, e, na, that, kila, but ni sa tiko tale dua na mataqali presence, e? Ia. Au nanuma ga meu mai wasea mada ga vakalekaleka e so na ere, tiko vei keda e dua na rai liu, e? It gives us hope, e? Na gauna ka, na gauna ni bolebole ka, but there is hope. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara, Lisi, na nomu wasea mai na itukutuku, some practical ways. Au kila na via wasea tale ga ya tu na drau tu naba ni talevoni na turaga qasenivuli, drau veitokoni tiko mai Bulou Salote. Au solia tale ga na naba ni talevoni Fiji Biodiversity, e? Of Fiji, ke sa tukuna mai Mero Alisi, na nodratou naba ni talevoni na 331-2512, 331-2512, vei kedra na dau tei yaqona, levu na taro ena tiko ena vuku ni kena volitaki na yaqona ena veiyasai vuravura, sa tiko na nodratou veilawa, na website, na www.baf.fj, vata kei na naba ni talevoni sa biu tiko mai cei. Au na qai tovolea meu na qai biu tale tiko ga ena noqu vatavata ka, e? Vei kemuni na via vatataro. Vinaka vakalevu sara, Alisi, na nomu wasea mai Meri, kei na so tale na vakadidike sa lako tiko kea ena vuku ni kena itei kea na Indian hemp, na levu na vatataro e tiko, e? Sa veitalanoataki sara tiko ga ena vuku ni matanitu. Io, sa dua na lilo levu, e, baleta ni so na veimatanitu ena veiyasai vuravura sa volitaki sara tu ga vakadodonu, e veivuke ena so na baca lelevu vei so dra dau vinakata me kauta tani na toto ni yago, se me veisautaki beka na nodra bula, e vakayagataki sara tiko ga me sa se wainimate. Sa dua na bula levu Meri me veivuke ena veijeri vakailavo, e, ni noda tu yasana. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lisi, vata kei na nodratou naba tale ni talevoni na turaga marama qasenivuli, Ratu Marika Uluinaceva, 992-1339, 992-1339, kei na Digi, 708-4423. 708-4423, nona naba ni talevoni o qasenivuli vakacegu Ratu Marika Uluinaceva. Sa qai tiko na nona naba ni talevoni o Emosi Jale, 976-5656. E? 976-5656, vata kei na nona tale na nona naba ni talevoni o Bulou Salote, na walowalo, 944-5491. 9445490. Vei kemuni na itubutubu, mo sema tiko mai na mataveilewai levu, sa soli tiko tu kari na naba ni telefoni, mo veitaratara mai vei ni so nomu taro, uasivi na nodra qaravi tiko na luveda, ena kena gadrevi me na kauya tu na nodra worksheet na gone ena koronivuli taucoko ena veikorokoro me tatau. Vinaka, vinaka vakalevu. Ka dou sa toso sara i na yatu Maselu, veilaitia tamata, keirau ga ni o tinia ga na nodatou veitalanoa na mataveilewai levu, ena so tale na nomu ivosa ni vadre vei kedratou na noda weka dra vakarorogo tiko mai na bogi levu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tarisi, vinaka vakalevu tale vei kemudou na marama Bulou Salote, o Alisi. Alisi. Ia, au vakanananu tiko na yava beka mo vakacavara kina e talanoa na mataka edaidai. E vica na vakanananu lako tiko mai, au saga meu suma, au mana vata tiko na vuli, na veivakatorocaketaki kei na bula raraba, e. Au kerea meu na vakacavara beka ena dua na ivola. Vola dua na kai Japani ni Amerika. Na nona, e tiko na nona series of publication, na kena imatai beka na Rich Dad Poor Dad. Dua na ere vakamacalataki tiko na turaga ke ena vakatau tiko ki na yava na goal eda biuta vei keda. Ka tukuna tiko ke o tamana ma vakavulici ke ga me vuli vakaukauwa cakacaka. Kau gaca na ere ni dina vei levu vei keda. Da lako ga mai, da vuli vakaukauwa, da cakacaka. Sa da mai cakacaka tu, sa tikia sara e. Mai lako sara na vakasavuliga beka se sa rawati na ere mai tili. Au kaya tiko ke na noqu via vakasamataka lesu tale, kau vakabauta vei kedatou tolutolu na veitavi tiko ke. O ira na noda qase era ma biuti Kadavu mai ena lako mai me mai qaravi ni vuli. Na italanoa au rogoca vakalailai vei noqu maqu. Na gauna sa decide ke o kia me sa lako mai Viti Levu me mai vuli, levu ra qai vosataki kia, qai vake tu na vanua. Ia, sa lako mai va i kai biu mai o Kadavu. Da kila na vei keda lako mai ni, na tekivu dredre levu vei keda na mai vuli, da tekivu va na tu vakararavi, traditional squatter. Ka meu vakalesuya, meu toro tiko mada ga ena tuvuvale, dua na gauna sa lako mai vei au dua na luvequ, sa tukuna ke, au sa gaca tiko dua na qele e Mini Saulevu, me keitou sa toki mada ke, me keitou lai tiko ke, ia na kena qele ke, na qele kerei. Ka vakatokai tu vavalagi na traditional squatter. Au sa kaya sara vua, boy, au a rogoca mada na vakamacala ke. Kedatou tutu, makauti kedatou mai Kadavu. Datou mai vakavale rawa na traditional squatter. Datou ma rent tu ga vei ira kai Idia, nodatou matai ni property, dua na qele va na traditional squatter, na kere qele. Sa kora cei o tutu, sa kauti kedatou sara kina housing, ke ruku vata kei nana, sa kauti kedatou rawa mai ke va na freehold. Mo na qarauna tiko na nomu sa via lesu tale ka, nomu sa via, na move iko sa via tili kari. Sa vaka me sa lesu tale na itosotoso ni matavuvale ke kina dua na ere ma sa vakanadakuya mai. Mo kua ni kaya vakabaica, au kerea mo gaca mada ga na sa levu cei. Au vakaraitaka tiko ga na italanoa ke ena vuku ni noda tuvatuva ka kei na noda iga tiko. Na toso ke me sky is the limit. Me kua ni yaco ga mai Kadavu, ke sa yaco mai Suva, sorry. Sa macala na vuli, so sa lako tabana ni vuli ke, so sa lako tabana ni cakacaka ke, na yava tale tiko vei ira na kena vo ka mai mini dua tu na program se ulutaga e manati ira ni ra sa mai rawa na cakacaka se sa mai mini rawa na vuli. Se dua na ituvatuva me na bolei keda tiko vakayadudua na veimatavuvale, na veikorokoro. O ira na noda era tu ke na yava ena vinaka cake vei ira. Me kua ni mai wili tu ga vakaise ni urban drift se na yava beka na kena ila da vakayagataki tiko. Baleta na tamata taucoko na nona bibi kei na era e levu ra ni cau ke se o vuli se mino. E tu na noda dui calling, tu na noda dui taledi ka na mai vakalailaitaki ga na noda yaga keda tiko ena dua na vanua cala. Au kaya mada keitou so mai neitou koro. Mai tu tale kei so na vanua i Viti Levu sa qai mai moqe tiko na teitei, moqe tiko na teitei. Ka ra qai kaya vake, na qele a tu mai Lawaki ke na velavela, i mini tili rawa. Na ira ga ni vake me matili me kece. Ia, easier said than done, baleta e tiko tale so na issue vake na relationship mai na koro, na leadership, na planning, e. Au dau vica na gauna ke au a vinavina vakalevu ni tiko Alisi vata kei Bulou Salote. Au dau vakasama tale tiko na talanoa ke na talanoa tu beka e policy level strategy, e. So na gauna dau malumalumu vakalailai na kena dreti sobu to the next lower level, na operational, se na nodra ira na operators, e. Oya vei lai toso sobu na dre sobu tiko ni ira ke me na sara na kena ground implementation. Au dau vakananuma tiko na so beka na vosavosa ni development dau tukuna tu, na tuvatuva ka riava e output, e yaco ga va na output, se outcome, results based, se sa lai impact sara. So na ituvatuva vacei ni sa tiko vei keda na turaga, marama ni Kadavu balabalavu. Au vakabauta meda na vei keda na vakaitavi tiko ena policy strategic discussion vake. Me rawa ni da give room se lai supervise takina sobu sara ki na implementers se operators level ni tiko e dua na ere vei keda taucoko. Au vinakata beka meu tinia tiko e cei ena vakanananu vei au beka vata kei Apolonia. Tekivu tale ga na vica na macawa sa koro kina na tu veitalanoa tiko. Okay, keirau sa kauti keda mai ke sa mai yaco i kai. Sa vakarau keirau cegu kei na cakacaka. Keirau sa gaca na vanua ke mutu sa toka ke. Mutu na kauti kemudou vakayadudua, vakavuvale levu ki na itikotiko yava ka tarava. Au vakabauta so na planning a cei ka vaka e tu tiko. Mini beka se moving goal post, ia na noda goal se na, e vaka na kena ila na, dua na vosa vavalagi dau vakayagataki tiko na dua na attainment, gradual attainment. Gradual attainment. Ni sa lai rawa ke, na yava tarava, ni koro cei, na yava tale tarava, na yava tale tarava. Ka baleta ni da vuli tu ga, eda na vakaitavi tu ga. Da gaca so na gauna vei ira na toro mada vakayagataki mada keda na civil servant, e? So sa cegu ga mai vakasauri, so ra tu kei Masela. Ra mai sasaga cakacaka tale. So sa cegu ga mai na cakacaka na yava so sa rogo sara na qita, bali sara mai vasoko da tuluki yani. Ia, tiko na vakanuinui vei keda taucoko sara, me ni kena ibalebale meu dusia eso, au via vakaraitaka ga eso na duidui ni digidigi, ka vakeru vosa tiko e Bulou Salote, e Alisi, e vakavuna tiko mai na duidui ni kila ka ka tiko vei keda vakayadudua ka rawa ni da veiwasei ke, kau vakavinavinaka vakalevu ni dua na sa levu keda mai veiwasei ke. Ka tiko na vakanuinui vei keda ena veitikitiki na raki ni rawa ni da taura vakalalai me na qai lai tiko ga na Kadavu balabalavu ka lai sokumuni tiko kina na kena itukutuku taucoko, ia na kena bulataki. Ena vinaka me bulataki sara ga vei keda vakayadudua, ka rawarawa toka beka loma noda veikorokoro kei na noda veitikina na monitor-taka kina kei na kena veigace ni rawa vakadodonu ka na dredre sara me na qai lai nama kina me rawa ena yatu Kadavu balabalavu. Sa tiko tale ga na vakanuinui vei ira na noda turaga bale, ina ola ga ni ra tiko mai vanua, vei na vanua duidui mai tu ke, ni na buna rawa ni liutaki kemamu tiko na kai Kadavu. Au dau kaya tiko, au na kai Kadavu. Au vakatui, au taleitaka kina na noqu itutu vakavanua, dina niu miniti tui. Ia au marautaka kina meu tseleu tiko ni yavusa o Tirisamuta, baleta e tiko kina na noqu itavi, ka tiko tale ga na noqu itavi meu na qarava noqu tui, se u vakasalataka kina beka noqu tui, me rawa ni tiko vinaka kina na neitou koro. Vinaka vakalevu sara kemudou na turaga kei na marama, au via vakaroti kina ga, au vakavinavinaka vakalevu ni mutu le tolu tiko na marama, tukuna tiko dua na itukutuku levu kei Kadavu. Sorry, au mai cavuta ko Starisi. Donu, toso tiko, toso tiko. Io. Au via kuria tu ga na vakavinavinaka levu kei na vakanuinui vei ira na noda turaga bale ni yasana. Ena da na laiva na matanitu me lako ga me sakui ga na nona sakui, na democracy, na politiki me lako ga na nona sakui. Ia na civilization kei kei a tu Kadavu balabalavu ena me dua ena kauta laivi rawa vei keda. Baleta na ilesilesi e cei, ma se lesia ga o mai cake na Kalou ka sa da mai bula tale na tu keda ga tiko na kena vinaka ka sa da vakila tale ga na kena itavi levu ka tiko vei keda. Na bula takina ena gauna ke me da rawa ni solia yani e dua na Kadavu e tubu tiko ga ka toso cake se vinaka cake mai na Kadavu da ma lewena yani. Sa da tale, au vakavinavinaka tiko vei kemudou na marama, au maka tiko mo tu sa le tolu tiko na marama. Vinaka vakalevu kau kerea tiko beka, au mini kila, mini beka ni tiko na nomu ulutaga ke Tarisi, ia na loma ni yasana. Au vakabauta na ulutaga ke, na veitalanoa ke sa kuikoro tiko, sa lako tiko, de rawa beka dua na kena sa levu ni vakabulabulataki ke. Ena veiloma ni veitikitikina, au sa vakavinavinaka vakalevu ke sa da yacova tu ke dua na gauna vou, na gauna ni COVID, keitou mai dau rawa ni vakaraitaka na neitou vuvale via bera vakalailai na neitou react. Sa tiko na COVID, sa mamu qai veisekuyaki me sagai me redistribute na laptop loma ni vuvale. Baleta sa lako tu ga na Zoom na vuli na gauna lalai, Zoom na cakacaka. Ia, so na ira vacei sa yaco tiko ka da na vuli tiko ke. Da na toso vata tiko na noda veisau na gauna, ia ka da na vunia, da dau tukuna tu na bureitaki vanua na ere vinaka ki na noda kawa, vinaka vei keda. Vakauasivi na ilakolako ke ena biu tu mai o Kadavu. Eda na vakanuinui, da lako yani me da lai rawata taucoko na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka Letia na nomu mai tinia tiko na nodatou veitalanoa rogorogo vinaka ena matayavi ni levu, katoa sara na veitalanoa e Tili, mutukoto mai levu na lilo vivinaka, lilo e tara na vanua, tara na noda dui vuvale yadudua, e? Ia, vinaka vakalevu sara Letia nomu wasea mai so na iulutaga e tara sara ga na noda tu koro, e, vakayadudua, vinaka vakalevu nomu vakayagataka tiko na nomutu vuvale mai Lawaki, nomutu vuvale tale ga e solia dua na lilo vou, e, vei keda beka so ena ra vakasamataka kina tu na, e, mada yaco tiko noqu vuvale na gauna kea, vakavinavinaka vakalevu, Letia na nomu wasea sara ga mai vakadodonu na yavu mutu sotava tiko na loma ni vuvale vei dratou na gone, na vanua dratou voli qele ke, na vanua me dratou toso ke, da na meri na ulutaga tale ni tubutubu. Au marautaka kina ni sa tekivuna ga mai na Bulou Salote, mai tarava o Alisi, sa qai mai tarava tale o Letia na ulutaga tiko ga ni veitalanoa ena loma ni vuvale na yava me dra tila na gone. Na noda veisoli vakasala vei kedra, na vanua dra veilai voli vale ke sa dra vakawati, na me dra toso ya. Kedra dra vinakata me dra vuli, me dra lako ya. Se me dra sa biu vanua, me dra gole mai valagi, na yava me dra tila. Vinaka, vinaka vakalevu sara nomu soli vakasama mai Meria. Ni me sa mai tini na nodatou veitalanoa, au veisolia tale atu vei kemudou, 2 te 3 na miniti, te mutu via vakabula vei dratou na nomutu dui vuvale, tiko beka eso na vakavinavinaka mutu via tila, au sa na solia tale vei kemudou na gauna, me qai mai tinia vinaka ena nodatou veitalanoa. Au sa na lesu tale vei qasenivuli vakacegu Bulou Salote, na gauna sa qai tarava vei Alisi, au na lesu tale atu na yatu Masela Letia, vei so na vanua mutu via vakabula ke, te mutu via vakavinavinaka ke. Vinaka. Vinaka Tarisi. Au vakabauta ni na rairai vakarorogo tiko mai e vica na turaga ra tu yalewa tiko ni komiti ni vuli mai Kadavu. Vakauasivi na imadamada ni komiti ko Timoci, au kila na turaga ni keitou veitikotiko mai Busa. Vosota, turaga ni mai Valedeidei ga. Kena matanitu kina mai Valedeidei ga. Itse madamada tiko ni komiti ni vuli. Vakabauta ni vakarorogo tiko mai. Au via vakabula tiko yani Timoci. Au vinakata wale ga meu vakadeitaka kina niu na qai qiri tale tiko yani, daru na qai veitalanoa tiko. Me keitou sa na tovolea me keitou na cakacakataka kina keitou na lewe ni nomu komiti i Suva, na era keitou rawa ni vakayacora. Ia daru na veitalanoa tiko na talevoni, vata tale ga kei na turaga Roko, Au na qai veitaratara tiko vata na turaga Roko me rawa ni veitalanoataki na era da tu rawa ni cakava. Au vinakata ga meu vakaraitaka yani Timoci ni keitou sa na tu vakarau me keitou na semata yani na veiyere eso e gadrevi me vakayacori, vakayacora na komiti me rawa ni vukei na nodra vuli na luveda ena Kadavu balabalavu. Vakanuinui tiko yani ni na dua na gauna ga me sa dola na noda veitosoyaki, sa rawa kina da tu qai sota na komiti me da veitalanoataka kina yani na yavu tale eso me vakayacori. Au via vakavinavinaka tiko vei kemuni na marama ni noda tu yasana vakaturaga o Kadavu. Au vakavinavinakataka kina tiko vakalevu na, au kila ni sa dewa tiko yani vei kemuni na itukutuku me baleta na noda sasaga na marama. Au sa ma sa vakaraitaki na kora tiko na noda qele sa rawa. Au kila ni sa tei tukutuku vinaka vei keda ka cei da marautaka kina. Kena ikarua ga, au kila ni mo sa taura rawa na itukutuku mai vei ira na madamada ni mo ni Viti kina na vakacava soli ka ma dodonu me vakayacori ena vula tu mai, na vula o Seviteba sa daro ena vuku ni draki eda sa lako curuma. Ia sa soli tu ga na galala vei kemuni na marama ni veitikitikina, na kena qai vakacavari tiko mai vakamalua na iokaoka ma dodonu me vakacavari, sa dola tu na yabaki ka, na yabaki lako tu mai, sa na mino ni vakaqaqataki ke rawa vinaka, ena vuku ga ni kena gadrevi me vakataucokotaki na noda isolisoli me baleta na vale. Na era ga mawa cake tiko na qele, sa rawa na qele, sa keitou cakacakataki na tiko na komiti me ra baleta na kena sa na tekivu me sa na tara yani na vale. Katolu ga ni era au via vakadeitaki kina vei kemuni na marama, au sa kerea tiko ga na nomu yadrayadravaki na marama. Ke dua ena, o keda, au kila keda na marama e rawa ni da beitakini keda vakalevu cake sara mai na noda beitakini ira na turaga. Eda na beitakini keda vakalevu cake sara kevaka e daidana ni mai lutu na vanua e dodonu me da ma laveta cake na nodra bula na luveda kei na nodra vuli. Sa mai na noda ulubale, sa tu na noda isoqosoqo vakamarama me da veisoli vakasama ka da veiwasei. Kau sa nuitaka kina ni da na yadrayadravaki tiko na marama baleta na itavi levu ni veiqaravi na loma ni vuvale tekivu vei keda na marama taumada. Kau sa nuitaka kina ni da na masu vakalevu ka da kerea tiko na veiliutaki ni Yalo Tabu me ra vukei na luveda. Baleta ni ra sa lai rawa ka na luveda ka rawa vakavinaka na noda tadra me baleti ira na luveda. Au kila ni da na marautaka kina vakalevu baleta ni sa rawa ni da solia na noda gauna ka da vakayacora na era e rawa ni da vakayacora me rawa ni laveti kina na nodra bula na luveda. Au via cavuta tale ga na vakavinavinaka vei kemuni na noda turaga na marama ni noda vanua vakaturaga na tikina e ciwa mai Kadavu, ka mu na rairai sema tiko mai, vakarorogo tiko mai na veitalanoa, ke ma sa caka kora vata na veitalanoa mai caka tiko na mataka vinaka. Au sa nuitaka kina ni na ciqomi tiko ena yalo vinaka, ena yalo ni kena kauwaitaki tiko na sasaga ni kena tovolei me da veisoli vakasama, me da veivakararamataki me rawa ni laveti cake eke na nodra bula na luveda, na noda kawa kei na noda vanua, na vanua rarama ko Kadavu. Vei kemuni na noda mu sema tiko mai na veivanua tani, au via vakavinavinaka tale vei kemuni. Au kila ni mu marautaka kina tiko ni mu rogoca tiko eso na era e lako tiko yani me baleta na noda vanua, baleta i Viti kei na noda vanua o Kadavu, ka sa tu na vakanuinui ni na rawa ni tiko vei keda na yalo ni noda soli keda na sa levu yava e rawa ni da soli keda ke, solia na noda vakasama da wasea, na noda gauna ni veivakayaloqaqataki, se na mani dua na sede e rawa ni da cau ke na kena vukei me vakatorocaketaki na nodra bula na luveda kei na vanua o Kadavu. Ena sa levu yava ga e rawa ni da vakaitavi, au vakabauta ni sa se cau levu sara. Na iVola Tabu e tukuna ni kalougata vakalevu ira era solia mai vei ira era ciqoma. Kau sa nuitaka kina tu na veivakararamataki kei na veitalanoa mai vakayacori tiko ena vukei keda me da rawa ni kila na vei rawa ni da vakayacora me da veivukei ke ena vuku ni noda vanua. Au sa via vakavinavinaka tale, Doctor T, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomu bula na turaga veiwatini ena kena soli tiko na gauna kei na kena vakasamataki na vatavata ni veitalanoa. Au vakabauta ni sa rabailevu sara ka sa da marautaka kina vata kora na kena yaga Ka da kila ni na yaga vakalevu sara baleta ni na dolava e levu na vakasama kei na katuba ni noda veiwasei, veivotai, me da vakaitavi ena kena laveti na noda vanua. Mai dua tiko ga na vosa ni vakavinavinaka, au mai tinia tale tiko ga ke na noqu vakaitavi na mataka vinaka sa vakacegu kena levu. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulou Salote, na itakitaki vaitamera mai wasea na Mataveiliutaki ni Levu, kei na nomu semata tale tiko na nomu itavi, vei dratou na tiko mai vanua, vei dra na tiko na koro ni cakacaka, na veiyasai Viti, wili tale tiko ga ke vei kemuni na sa mai tu i valagi. Keimami marautaka kina sara vakalevu ni sa tiko dua na ivatavata, rawa ni da mai sota, da veitalanoa, da veiwasei, na veitatama tale ga na sa levu ni veitaratara. Au sa tu vakarau. E vaka ni tiko tale so tale na itavi mo tu qarava tiko mai vanua, ena gadrevi me na wasei na ivatavata ke, mo tu qai veitaratara ga mai vei au na turaga, marama qasenivuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Bulou Salote. Da sa na gole sara ka i Natumua vei Alisi. Vinaka Alisi. Rawa ni unmute ga noqu marama. Ia, vinaka. Au vakavinavinaka kemuni tale veiwatini. Vinaka vakalevu na ivatavata levu qo. Vinaka vakalevu na veiqaravi e Viti. Au sa vakavinavinaka tiko ga vakalevu taumada mada vei na tiko vakaturaga i Nacolase. Kei na noqu loma ni vuvale i Nadorusolo, vinaka sara vakalevu. Au sa vakabula tiko tu vei kemuni. Au sa vakabula tale tiko ga ena noqu koro na yavusa rua, o Vunitavola vata kei Rakiraki mai Natumua. Vinaka vakalevu na cakacaka vaqaqaqa, kemuni na rali gone. Vinaka vakalevu na veirogorogoci, na cakacaka vata. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka vei kemu baleta na era dou kila tiko mai koro. Au rawa ke mo bau mai tu, mo bau mai via vosa qaqa tu, se mai via vosa dokadoka, dou vosoti au. Baleta sara ga nomu tu lako vinaka tiko mai koro. Keimami na i vei au mini vakabauta au rawa niu mai wasea so na itukutuku mo via vosa qaqa. Baleta na au mai qaqa tiko na era au rawa ni tukuna baleti kemudou mai koro. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au sa vakamuduo vei kemudou. Ki na koro i lako mai kena Wainisucu, dro mai kena Wainisucu na ituraga tamaqu i Wailevu, sa vakabula tiko tu vei kemudou. Au vakavinavinaka tale tiko ga na nomudou veisemati mai. Au vakabula tale ga i Naivibati, o Ratu Waqa ni Valu. Ka cei na noqu weka, na noqu friend dredre, au sa vakanuinui tiko tu i Ratu Miniasi ni o bulabula vinaka tiko. Vakabula tale tiko ga i Nacewa, na turaga na Tui Nacewa. Na Rikoso Kelepi, ke o vakarorogo tiko mai noqu tagane, vinaka vakalevu na teitei levu, na era koro o tila tiko mai keri. Vinaka vakalevu na vakabula tiko tu vei kemudou na veiwatini. Kei so tale au sa mini cavuta nomuni ila ni vosoti au. Au vakabula tale ga vua na valenivolavola datou yasana turaga Roko. Na vakalevu na veiqaravi datou yasana kei na provincial administrator. Kei kemuni na liga ni cakacaka na matanitu. Au vakabula tale ga vakabibi vei kemuni na tabana ni bula o ni sa tu qo mai na yasana o Kantavu, na nomuni sa mai veiqaravi tiko vei keimami na lewe ni vanua, baleta na kena valuti, kei na kena taqomaki tu na lewe ni vanua mai na COVID-19. Au sa vakavinavinaka vei kemuni, sa neimami beka ga na veimasulaki me vuavuai vinaka na vanua o Viti, me da rawa ni valuta rawa na mate qo na COVID-19, me yaco sara ga na lewa ni Kalou levu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Lisi, na nomu vosa ni vakavinavinaka. Au kila ni ra sema sara tiko levu na vuvale mai koro, mai vanua, ra tukuna tiko mai ni rogo vinaka, matata tiko tu na noda tu veitalanoa, na veiwekani na Mataveiliutaki ni Levu. Vinaka vakalevu sara na vosa ni vakavinavinaka kei na nomu sema tale tiko ga na valenivolavola ni yasana, kei na nodra veiqaravi tale tiko ga na vuvale mai vanua. Vinaka vakalevu sara Alisi, ena nomudou cakacaka vaqaqa, nomu cakacaka ena levu na veitabana lelevu, ena veimatanitu ena vuravura, o sa dau matataki kemudou, dau vakasamataki mada ga Alisi, au vakasama. Noqu se qai curu tu ena Fiji Museum, au sa dau rogo tu nomu ila. Ka au sa mai voleka tale niu mai vakategini. Au se rogo tiko ga nomu ila. Au se dara tiko ga na era ga au se tilo tiko na gauna mere. Au se tilo tiko ga ke. Vinaka, vinaka vakalevu sara Alisi, keimami marautaka kina na yalo e tiko vei kemu, na nomu solia tu na nomu iyau, nomu gauna, nomu segata mo semata na vanua. Au nuitaka ni na kalougata na nomu sasaga. Vuavuai vinaka na Yarona Tila. Vinaka vakalevu sara, Alisi. Ia, da sa gole sara yatu vei Letia, ena yatu Masela, na nomu ivakavinavinaka ga kei na nomu vakabula. Vinaka. Vinaka vakalevu, Doctor T, vinaka vakalevu tale vei kemudou na marama le tolu. Au vakavinavinaka vakalevu, au nanuma tiko meu dinau tiko beka se'u kere veivosoti taumada ki na yavusa o Tirisamuta, vua na matavuvale turaga Tui Lawaki. Ni'u mai vakayagataka kina tiko na ila ni noda tu vanua ena veiulutaga. Au dau vakaitavi ke kau mase mine beka ni'u kerea sara yani meu tukuna meu na cavuta tiko, ia au kevaka e cala beka vakaituvatuva au kerea tiko na nomutou veivosoti. Ia au marautaka kina tiko ga meu vakayagataka kina tiko na noda tu yavusa me se sa bolo. Ni veimacala au vakayagataka kina tiko me baleta ga ni na era ga cei au kila, na era ga cei au vakaitavi tiko kina na noda tu yasana mai na noda tu loma ga ni yavusa. Ka toso tale ga ni na kerekere vakavinavinaka ki na noda tu tikina vakaturaga i Nabala, vinaka vakalevu na turaga Tui Nakasa, kemudou na veiliutaki tiko na noda tu yasana. Ena soli tiko na gauna me semati tiko na veiwekani mai Tirisamuta vei kemudou na turaga ni Nabala. Au vakavinavinaka tiko vakalevu ni'u dau keitou tiko ke, meu talanoa tale vakalekaleka tiko ke i Masela, o ratou na turaga marama tiko, e ratou se turaga taucoko marama mai kena mua i ra. O yau duadua tiko ga au mai na mua i cake. Dau kora keitou veivaereti toka mada ga. Au kaya yani vei iratou, ia na yavusa lewa mai na turaga mai kena mua. Ratou dau taroga lesu tale mai, isa vake, isa cagutu o Kadavu. Ia, e vacei tu, au vakavinavinaka tiko vakalevu ni tou lako tiko mai na vanua ka mutu veiliutaki tiko kina na noda turaga. Au nanuma tale ga meu kere veivosoti kau vakavinavinaka i Vanuamatolu vakaturaga Tui Dau vei iratou noqu momo. Au vakabauta ena noqu vakaitavi sa kora e dua beka ga ina quick swipe. Au mention-taki kina ga na Tabuya Dui Koro family na vanua lako mai kina i Tunana. Au vakavinavinaka vakalevu, mo tu kila vinaka. Dau cibitaki tu, dau teqataki tu na noda koro ni vasu. Ka tiko kei o ratou na noqu momo vata ira na tavalequ na nau. Mai na koro Tiliva, mai vua na turaga na Tui Dau mai Vanuamatolu. Ia, au via vakavinavinaka tiko ga i kece vata kei na valenivolavola ni yasana, keirau ma 19, sorry, 2019, keitou ma sema veivolekati sara tiko vata na valenivolavola ni yasana e dua na kava project, o ira kaya tiko kei o Alisi na Kadavu kava. Ia, so beka na era sa mai yaco, au vinakata beka meu vakacavara na noqu itavi kacei na project proposal, na era taucoko sa lako vinaka sara tu ga vakaituvatuva. O yau mada ga na noqu tu kei Masela, kevaka e ma sa donu na volitaki yaqona cei, meu vaqara taga i kai dua na dau ni bisinisi me se makete ni Kadavu kava. Ia, meu lesu tale beka na vakanananu kei na noda tuvatuva ka ni yasana kei na tuvatuva ka ni bisinisi. Ena vosa nei Paula, ni da sa veivala kei ira sa mada kei ira sa muri, e? Au vakabauta mai na noqu kila mada vakaiyau, ke dua na spiritual component ni development, eda dau relegate-taki tu ga ki na dua na masu ni tekivu na bose kei na dua na masu ni cava na bose. Au vakabauta ni da sa gaca na dina na era ni veivakatorocaketaki sa mai yavalata kora na noda tu yasana, na noda tu waqa, na noda tu vale, na noda tu kumu ni lavo, na yava so sa mini rawa ni vakaceitaki tu ga na kena vakaliuci tiko na Kalou, me se Kalou ga ni masulaki ni tekivu ni bose, Kalou ka masuti ni vakacava ni bose. O ke me sa dina sara ga vua na vosa ka characteristic tiko ga ni tiko ena kena madamada, i loma, i muri, ka me yaco sara ga na kena spiritual component ni vakavakarau na vei ira taucoko ke. Ka cei beka sa noqu itatau tiko ni mai vakamoce tale ga ena tuvatuva lelevu vaka e tukuna tiko na Same. Kevaka e mino kina Karisito sa ka wale ga, eda na oca wale ga. Ena koro ga sa da lai vakacauoca mai, da lai veibeitaki. Na mini ga carawa e dua na o yava dina na keda meca. Au vakabauta ka dau balabalavu ena nona kalawa vuke ena cei e veka e rawa ni dua na veisau ena kauta mai ena loma ni noda tuvatuva ka, bosebose ka, me sa mada sara tiko ga na Karisito. Ke ga e kila tiko na noda future. Ena noda dau vakatavulici beka ga me da vuli, me da kilai keda, me da kaukauwa, so na gauna sa da mai lativa tale ke dua na gap cei. Au sa vakanuinui tiko ni yaga na gauna mo vakarorogo tiko mai ke, ni yaga na nodra tu cau tiko na marama, ni yaga na noda vakayagataki tiko na kaukauwa levu. Ka sa da vakila kora vakadudua beka, vakatikina, vakaveikorokoro ena kalawa vou ka sa da kalawa ke daidai. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Tarisi, vinaka vakalevu kemudrau na veiwatini, mo sa moce mada. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Letia, na nomu vosa ni vakadre, vosa tale ga ni vakavinavinaka, kei na nomu kere veivosoti tale tiko ga, totoka, ni da dana na lilo Meri, ni tiko na noda yalo ni veivosovosoti, vakaveiwekani, vakavanua, au nuitaka ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai na matavi ni levu, mu taleitaka vakalevu na mai veiwasei. Ni rogo vinaka tiko yatu na veiwasei kei na noda veisemati tiko vakaveiwekani, sa mai vakacavari tale tiko ga na bogi ni levu na vula kei Kadavu. Au sa vakamoce sara tiko yatu ke mai Hawaii, vakanuinui vinaka vei kemudou taucoko na vulagi na siga levu. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli Vacegu, Bulou Salote na walowalo, vinaka vakalevu sara Alisi Daurewa, vinaka vakalevu Letia Tamata. Sa vakamoce tiko yatu, tou qai sota tale dua na gauna. Mutu moce. Vinaka. Vinaka, ia, mutu moce, vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka Letia, vinaka Alisi, sa loloma sara tu yatu vakalevu i vale. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, keitou vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veitalanoa vinaka ena yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni vei kemuni na sema tiko mai vanua, e rogo vinaka tiko yatu na biau livaliva ni veitalanoa ke ena Talanoa with Doctor T. Keitou sa vakamoce tiko yatu na vuvale na Vunidilo mai Hawaii. Vei kemuni taucoko na veiwekani mu sema tiko mai ena vanua yava ga mu sema tiko mai ke. Mai vanua ena tikina e ciwa, na nodu yasana vakaturaga o Kadavu. Nuitaka ni na muri, na lawa tu ni tabana ni bula, drau sa tiko kari mai vanua. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei vuniwai Josese Turagava, turaga ni Namalata, Tavuki, ena nona veiliutaki tiko na nodra gole tiko yatu na veilesilesi ni tabana ni bula. Vinaka vakalevu sara vuniwai Josese na nomu yalo ni dau veiliutaki, dau mada tu ga ena levu na ere e tili na tabana ni bula. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Sa vakamoce tiko tu ka vei kemuni taucoko, me yacova tale na gauna tale tarava eda na qai sema tale tiko tu ke ena loma ni veimama ni aua ka, ena sema tale tiko mai na noda vulagi o Ratu Taito Rarasea. Sema sara turaga ni Narikoso, mai Ono, ena sema sara tiko mai Queensland, mai Australia. Au sa nuitaka ni da na sota tale na loma ga ni 20 ka vica na miniti sa vo mai ke. Au sa vakamoce tiko yatu, vinaka, da na qai sota tale na vica na miniti ke me tomani tale na veitalanoa ena nona talanoa tiko na noda weka mai Narikoso. Vinaka vakalevu, sa vakamoce yatu, mo moce mada. Vinaka Alisi, moce mada.